Oyente, bon tardi. Bon bini serka nos awe 22 di mei 2025. Manera bosnan tur sa, nos programa Kayente Kayente. Un saludo na nos sponsornan, tur tur hende ku hasi aña awe pabien, esunnan ka kome kawa bon bon probecho, esunnan ta kome bon apetit. Shonnan tur, masha masha danki pa tur e reakshon bunitanan ku nos a haña pa dor di e programa aki. Nos ta gradesido na nos oyentenan, ta p'esei nos ta sigui brinda bosnan tur kos di deporte. Awe mi lo ta bai tin un invitado ta ei pa yega djis aki, ke men di nos bai papia trobe over di beisbòl un ratu i di mes mi ta duna un par di resultado awor aki E ya resultadonan y weganan pa awe den tanto Big League y algo di Champions League, Europa League. Ke men di mi ta bay pasa riba un par di cos por aki. Mi cuminsa manera semper, nos ta bay mira con e resultado di ayer tabata ta den Major League Baseball caminda cu nos tabata tin Pirates ta gana a gana Cincinnati cu score di 3-1. Tampa Bay a gana Houston ku skor di 8-4, Minnesota a gana Cleveland ku skor di 6-5, Chicago Cubs a dal Miami ku skor di 2-1, Baltimore a gana Milwaukee ku skor di 8-4, Detroit a gana Seattle ku skor di 5-1, sorry, Sint Louis, anto Seattle a gana Chicago White Sox ku skor di 6-0. Bo tin Kansas City a gana San Francisco ku skor di 8-4. Bo tin Cleveland a gana Minnesota ku skor di 5-1. New York Mets a gana Boston ku skor di 5-1. New York Yankees a gana Texas ku skor di 4-3, un skor hopi pèrtá. I Toronto a blankia San Diego, skor di 14-0. Eh eh, ta hopi kon a hinka ei den nan, ruman. Bo tin Phillies di Philadelphia a gana Colorado Rockies, skor di 9-5. Los Angeles Angel a gana Atlanta, oh sorry, Athletics ku skor di 10-5. Los Angeles Dodgers a gana Arizona ku skor di 3-1. Bo ta e wega di Atlanta Washington a wòrdu posponé i esei lo ta sigui dia 16 di sèptèmber. Akinan mi kier a duna un remarke chikitu asina aki over di wak kon den Big League. Na momento ku nan para un wega òf den e kas ku e wega a para pa motibu di heavy rain, di awaseru pisá, anto esei a buta ku e wega no por a sigui. Nan a schedule e mesora pa 16 di sèptèmber. Awor, mi no sa, esaki mi no sa, ku den momento ei nan ta skohe e fecha ei Òf e ora nan traha nan programa fe kuminsament di aña, bo ta haña ku nan ta buta sierto fechanan pa nan hal wèstrèit in. Ke men di akinan e koe ta asina super reglá den den mi ta kere den tur wega me den den na Europa, akinan tambe den beisbòl, den vòli, den tur kos pa motibu di awaseru òf di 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 mal tempu Ku un wega wòrdu pará, mesora nan ta duna e fecha ku ne ta sigui. Anto esei mi ke mi lo ke elaborá riba dje mañan ku Dios ke, over di dje ku na Boneiru ora ku un kos para bo ta haña ku e no tin fecha pa e sigui. Nos ta bai wak promé ku a fecha. Anto tin diferensia entre un profesional y un amateur. Ke men di nos ta amateur, amateur, amateur y anto mi kier a elabora mañan cu Dios ke riba dicon na Boneiru nos no por tin un, laat mi bisa un structura asina y cu nos por bay logr'é den futuro. Ke men di mane cu un wega para nos ta bisa nos ta sòru pa tal fecha nos un ge. Ke men di esei fe na prome. kuminsamentu di kampionato mi ta kere einan bo tin ku bai regel atrobe ku ekiponan den wedstrijd kompetisi wedstrijd reglement. E ideanan bo por palabrá ku nan ku rèfli ku tur hende bo ta bisa tende aki si wega para djarason Siguiente djalune ta sigui, o siguiente djasaba, o esei ta un palabrashon. Anto e ora wega para e ekipo ku tin bai un manera, lokual ku mi a referí na dje ayera, mester ta tin Vespo ATC, ma e wega para pa un motibu di un wega di djadumingu. Awor, por a regl'é mesora, si e wega aki para, nos ta ung'é djaluna, nos ta ung'é djaweps, nos ta ung'é tal dia. E ora e rèflinan sa. Teamnan sa, tur hende sa. Ma como ne, djaluna e wega ta sigui, mester ta standaard riba papel. Si un wega para djarason e ta sigui djaluna, si un wega para djabièrnè e ta sigui djamars. Ke men di un un ehèmpel asina, paso e rèfri ku ta bai fluit ayera, e ta bai fluit e ora di djaluna, paso djabièrnè e tin ku fluit. Ke men di esei mi ta kere ta un palabrashon hopi great ku nos lo por purba un aña wak kon e ta bai. Maña mi ta elaborá bon hopi mas amplio riba dje. Nos tin pa weganan pawe den Big League. Awe ta kompleto, ta Texas New York ta na New York Yankees, San Diego ta na Toronto, Philadelphia ta na Colorado, Los Angeles Angel ta na Atlanta na Athletics, Cleveland ta na Detroit, Milwaukee ta na Pittsburgh, Baltimore ta na Boston, Atlanta ta na Washington, Seattle ta na Houston. Resultadonan di wega ka kaba hunga na di Aruba. Bo tin resultado, Britania a gana La Fama ku skor di 4-1, Dakota a gana RCA ku skor di 3-1. Bo tin tambe resultadonan di Europa Cup, Europa League Final, e final di Europa League ayer a tuma luga. Un partido tremendo bo bisa e koe ta tin ora no ni Champions League un ta dje nivel ey bo tin Tottenham Hotspurs a gana Manchester United ku score 1-0 pero un partido tremendo bringa super bon bringa anto nos tin mi tin pa bo e teamnan ka Kualifiká kaba den pa Champions League. Mi ta mira kai sigur nan ta bisa Andy nan ka bisa mi tambe laga nos bisa esun ka bisa mi laga bisa kondoleer de e derota ku nos a haña òf ya derota ku nos no a sali kampion komo Ajax a sali di dos Pero e fe masha dia nos a bisa e entrenador plus Ajax a bisa na saca Ajax foi den bom bin cune ya y di dos lugar el a bisa di dos lugar el a clasifica pa Champions League anto esey tabata un doel di Ajax ke men di el a logra algo toch e no a sali yama pe e Empate kontra Groningen, kaminda ku PSV a sali ku un punto mas tantu. I aki nan bo ta wak e lista kaminda ku nan a saka, bo ta mira ekiponan ka klasifiká, dieseis ekipo mi tin ka klasifiká kaba ku ta Ajax, Arsenal, Atalanta, Athletic Club, Atletico Madrid, Barcelona, Bayern, Dortmund, Frankfurt, Galatasaray, Inter, Leverkusen, Liverpool, Marseille, Monaco, Napoli, Olympiacos, Marseille, bo tin Paris, bo tin PSV, Real Madrid, esey ta den sigur, Sevilla, Pra, bo tin Sporting. Anto Tottenham ku Villarreal. Eseinan ta e dieseisnan ku ta den kaba. Ke meni nan ta bai hunga ocho wega sigur. Anto e ocho weganan ei ta kos ta weganan ku ta produsí 100,000 dòler, 100 miyon dòler, no, euro despensa. Ke men di ta hopi sèn bo ta bai gana, ta bes e hopi tim ke hunga e milionario team aki di league aki. Mi tin e resultadonan tambe di Kopa Kòrsou shownan di ayera. Bo tin Stallions unu a pèrdè dus ku Santa Rosa. Santa Rosa dal Stallions ku skor di 6-1. Bo tin New Song a gana De Koning score di 3-0. Tera Kòrá ku Scherpenheuvel. Akinan Scherpenheuvel ta gana Tera Kòrá ku score di 4-0. Centro Dominguito, esei ta mi ekipo na Kòrsou ku di mes ku Jong Holland tambe. Atletico Saliña, akinan nan ta empatá 2-2. Eseinan mi ta tin komo resultado i pensamentu over di e teamnan ka kualifiká pa Champions League etc. Mañan Dios ke mi ta bini ku mas informashon tantu di Boneiru, bon ya awe tambe mi ta papia ku mi invitado, nos ta papia sèk over di Boneiru su, laat mi sa kas kita beisbòl. Bon tardi. Bon tardi, bon tardi Rey. Kon bai? Danki, bon tardi mi radio scuchonan. Si. Un danki pa e invitacion. Nos tin Kumar nos dilanti, ke men di Kumar ta bai locual cu mi kier a papia riba dje ta e desaroyo y e biahe di Colombia cu tabata tin cu tur hende ta hopi proud di e muchanan y mi tin un par di dus remarke tambe di Kon nos ta mira e futuro? Ok, Omar, konta nos, Kumar, konta nos, kon a bai ku e biaha di Colombia ku e muchanan? Ya, e biahe, e resultado mes ta papia pa su mes. Mi ta kere bo por bisa otro, otro kos derover. Ya, importante ta ku manera den momentonan asina aki tur hende ta mira e resultado, pero E resultado no ta impor no ta dje importancia pero mas bien importancia ta sinta mas bien na e proceso pa yega enanan e lunanan ke muchanan ki den locual cu nan a pasa den na nos mannan como coach den sentido di trainingnan horario di trainingnan presionnan cu nan ta wordo di challenge cu nele y bayendo den weganan hungando den un clima hopi cayente horarionan di wega Boneiru ta custuma hunga un ora y diesinco un ora y mei. Einan nan ta hunga seis inning completo cu ta tres ora, tres ora y mei. Ke men di ta dubbel, tin ora casi triple di locual cu bo ta hunga. Akinan nan cu e muchanan aki mentalmente nan a wantele hopi bon. Ta tin areanan di nos wega, di nos game plannan cu no funciona, pero e coaching staff tabata ta tin bon comprendemento y bon experiencia y knowledge cu nos por a improvisá. Ora ku e game plan a bai sùit, nos por a improvisá pa tres'el e bèk i tres'é tòg ku e título máksimo. Mi ta tende lokual ku bo ta bisa ta hopi hopi importante pa mi. Hopi bia nos ta papia di resultado, nos ta bula na alto, nos ta kiko. Bo sa ami den mi den mi bida mes mi resultadonan ta konta pero Pa ami proceso pa e resultado, esey pa bis'é. E proceso pa e resultado ta mucho mas importante. Conta nos un tiki di e proceso ey. Bon, manera mi bisa tabata basta intensivo. E la cuminsa for di januari, cuminsa touch base. Februari ora ta tin e parti di carnaval cu no ta tin baseball local, nos a tuma e periodo ey pa nos intensiva Hopi duro riba dje, bo no sa kiko nos tin nos game plan y ya bo ta papiando di dos bies pa siman, den siman bo ta train tres ora, tres ora largo di sinku or pa ocho or djanochi, despues nos ta tin tur djarason nos tin e parti di nos ta bai senti barionan pa nos pasa riba hungadanan y tambe parti mental. Tur djarason nan tabata tin mental training plus e parti hungada caminda nos ta drill nan cu ta un mision nos ta bay cune cu yen pida pida otro cosnan cu tin acerca den cu ta forma parti di mental y place nan hungadanan. Caba bek den djabierne tambe ta tres ora di training djasabra nan ta den cayente di solo. Nos ta train un or pa cuator di djatardi echt sec den e un or pa cinco or echt pa nan pasa den e calor. Anto ya djadomingo tambe ocho or y mainta pa dies un or. Esey bo ta papia di diferente siman. Simannan largo. Simannan largo. Simannan largo e muchanan ta tin cu wanta esaki. Tin caminda ta bay laman tambe. E ta un e ta un proceso, anto e bon ta cu anto mi ta bisa e coaching staff tin bon comprendemento di otro y tambe kico ta caminda cu nos ta improvisa. E bon ta cu ta tin wega tussendoor tambe cu nos ta cu nos por usa como evaluatiepuntennan cu nos por wak ok kico nos tin bay traha bek riba dje ken ta. ken ta na tal forma of kiko nos por usa e e hungador aki p'e. Anto ya, uiteindelijk manera bisa e ta un proceso ku mi tin ku bisa mi ta agradecido na e mayornan ku a duna 100% di nan parti i komprondé kiko nos a bezig kuné i tambe na mi mi koleganan ku mi ta bisa mi staff, e staff ku nos a forma parti dje tambe ku a sakrifiká hopi tempu. Tin bia nos no ta para ketu e tempu boluntario aki tur hende ta mira resultado, pero e tempu boluntario ku abo komo coach ta pasa den no bo tambe ta tira hopi parti di bo bida afó, hopi kos ta keda pará ku bo tambe ta deseá di hasi pero no ta bai. Pero ya, uiteindelijk bo ta hasi el pa e mucha. Anto bra, ya, manera mi bisa e ta un e proseso den su totalidat ta un proseso hopi intensivo. Mi ta tende bo ta papia, bo ta gradisí mayor, bo ta gradisí muchanan, coaching staff, etcetera. Mi por konsiderá bo komo tata di e famia aki? No, wak, bon, ya, bo por yam'el, bo por yam'el e tata di un famia, pero ku ora bon, den un famia tur pilar ta importante. Sigur, sigur. Ke men di, nos dicho ta semper komo, You as strong, you're strong as your weakest link. Ke men di, den un kadena, no ta importá ta kua ta, si un di e, un di e hengelnan lòs, e kadena kibra. Ke men di, kada un ta mes importante, kada un por tin nos ròlnan. Pero kada un ta importante. Den nos coaching staff tambe rolnan ta partí. Ta men di kada un ta importante. Nos a tin mayornan ku a forma parti di nos coaching staff along the way. Nos, mi por konsiderá mi coaching staff di kasi 10 mayor òf 10 total. Nos a tin sinku, nos a tin kuater coach ku ta riba vèlt, konhuntamente inkluyendo e manager. Banda di dje bo tin dos analista ku nos ta hasi uso di djele tambe, ku ta Gino Alexander ku Jonathan de Win ku tin hopi konosementu di beisbòl ku eifonan ta yuda nos analisá wega, hasi scouting di otro teamnan. Anto bo ta tin e otro tres kuater tatanan, nos ta yama coaching staff paso nan ta fasilitá nos bidanan pa nos den e trayekto. Nan ta sòrg pa e muchanan tin e awa, e Gatorade, kiko ku nos misa, nos mester, nos ta indiká, nan ta sali bai atendé pa nos. Anto ya bo tin Andy ku ta e hefe di delegashon tambe ku ta sòrg pa nos i ta wak tambe ku ta yuda analisá. Ke men E resultado no ta e kuater coachnan ku bo mira, no. E resultado tin hopi, hopi otro mas su tras ku mi ta sumamente gradisido ku kada un a duna nan granito anochinan ku nos a sinta na hotel abou analisá ku mi ta bisa e mayornan pluimpje pa nan tremendo trabou di e mayornan dikon ora nos drenta e parke ku nos tin ku bai analisá weganan òf game plan ku nos tur ta bai sinta abou papia. E mayornan ta keda pa nos wak e muchanan sòr pa nan baña, nan uniformnan ta kla siguiente dia. Ke men e tabata un team effort ku mi por bisa e tabata un family effort kaminda nos tur a bira un famia huntu i komprondé unda kada un mester pechen pa nos por haña e resultado máksimo. Awor bo ta konta e konan ke konan ke mi ke pa tur organisashon tur hende tende pa hende nan sa Un bon organisashon semper ta sali kampion. Ya, semper. 99% ta sali kampion. Anto mi ta tende bo ta konta ke ben di lunanan largu tras di otro boso tabata super bon bezig. Anto e kos ei pa ami ta un kos di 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 komo si bisa di gradisí. Paso e mucha sali kampion, oke el a sali kampion, leuk. Bo komprende ma pero p'e yega einan e manera bo ta bisa ei kuantu kos bo sa si ta un petje af pa bosnan i ojalá tur ekipo di tur depor ramo di deporte na Boneiru bira dje bon ei. Esei tambe ta bisa no. Awor tende bo abo mes bo ta bo ta papia di nan tur e hendenan aki ta hende Boneiru mes? Ku e hungadónan tur ta hende Boneiru mes òf e ta mesklá di hendenan ku ta biba na Boneiru? No, tur ta hendenan ku ta biba na Boneiru. Sí, Ta hendenan ku ta biba na Boneiru, manera bo bisa ta tatanan, hendenan ku ta yuda siudadanonan di Boneiru ku tambe ta yuda den nan tempu boluntario. Ke men di ami ta nada hopi apresio mi tin, nada ménos. Hopi apresio mi tin pa kada un di nan. Manera bo bisa tur un famia nos ta. Anto wak. Mi ta bai mas leu ku bo ku e proseso. Dikon? Bon. Pasobra wak, promé ku e proseso tambe ta tin un fundeshi. Bo no ta drenta selekshon somar. Bo mester un fundeshi. Anto n'e fundeshi ei tambe ta bini e otro organisashonnan di Boneiru ku tambe ta hinka nan tempu den muchanan aki pa traha e fundeshi. Ke men di e logro aki no ta nos a para ketu n'e proseso ei di seis di kuater sinku luna pero tur kos ta kuminsá hopi mas promé. Bo komprondé? Tur kos ta kuminsá hopi mas promé antobra einan mi mester ta gradisido na Kada un otro organisashon na Boneiru, Padres, Stars, Dreamers, ku tambe nan tin nan coachnan ku ta hinka nan tempu, nan sistemanan, nan beleidnan ku nan ta hinka nan tempu pa nan lanta e muchanan aki promé ku nan a yega serka nos den man di selekshon. Ke meni tambe nan tambe meresé nan apresio di nan granito ku nan tin den e proseso aki. Banda di esei un kos ku ta hopi importante ku mi ta kere ku tur e stakeholdernan, mi papia di stakeholder mi ta papia di tur e esunnan in de bond etcetera ku ta hinka sèn den e prosesonan aki ta ku nos tur a mira e kampion di U nuebe pero bo tin ku komprende e kampion di U nuebe aki a kue supkampion na binti binti tres den U ocho a kue kampion den den e otro U ocho nan bai ku shete aña bai hunga U ocho kue supkampion ora nan hasi ocho aña den U ocho bolbe kue kampion den coach nan kue kampion aña pasa nan a sigui bini ke men loke ku mi ke ilustra ta kon importante ta pa bo pusha i boost fondo den e U ocho ku e U shete ei pasobra ta esaki ta e resultado. E resultado di U nuebe keda hopi bunita pero tabata e dos e dos biahenan ku e muchanan ke bai ku e eksperensia bai siña un abou di otro preshon, otro klima, otro ambiente ta buta ku nan ta aun mas prepará i nos tambe komo coach a siña konosé e peloteronan aki. No ta un peloteronan ku nos a haña ai luna pasá dos luna pasá no ban konosé. Ta peloteronan ku a tuma su periodo pa nos por komprondé i sa kon kada un ta reakshoná den kada situashon ku nos sa ki ta e miyon nuebe pa buta den ki situashon ta e miyon nuebe pa tin riba vèlt. Ke men esei ta e parti ku mi ke ilustrá ku ta hopi importante ku ora ku bati na porta hoe dan ook òf wie dan ook komprondé ku e parti ei bounan ta mucho mas importante ku e parti ariba aki. Pasobra si bo a fortalesé e parti abou ei, e parti ariba ta hopi mas fásil. Eh, bo manda un mensahe loud and clear pa esun pa gobièrnu in de No, bond. mi ta mand'é, mi ta mand'é, mi no ta mand'é pa nan pasobra nan na nan turno Nan, En juist. general, Paso, paso nan na nan turno den binti binti tres, binti binti kuater nan a atende. Sí, Ke sí. men di e no ta bai pa nan so, e ta bai gewoon en general. E no ta bai pa beisbòl so, e ta bai pa tur deporte, jeugdsport. Si bo ke mira resultado aki nan bo mester sa ku bo mester boost No, bo, es, bo, esei ta bo un empresa. prueba tambe pa nan sa Ku nan tin ku invertí den Korekto. Abo bo ta bisa ui ocho ui shete ki men di dependé no dependé bo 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 bai mas abou tambe pero ey mi ta haña ku nan ku bo ta bisa aki ta sumamente importante pa nos deporte na Boneiru kos di klase keremi super bon. Ban awor riba esaki, fe ora ku mi ta sa mi ta bai tin. Eigenlijk mi mester tin ku mar foi siman pasá ora el a yega, pero dor ku el a bai sakrifiká pa nos muchanan su trabou a keda pará. El a yega su trabou mes tambe mester bai ku mi mester kome di dje. E por a bini dus te awe nos a logra traha un afspraak. Umar, tin un hungadó ku mi ta tende masha hopi di dje, ku ta e yu di Edson Trinidad. Mi por ta abos abos mi no kòrda e nòmber. Korekto, e Mi Sherif. ta komprondé ku e mucha aki tin super talento. Bon, mi ta tende di hende ku e tin super talento. Mi ke bai awor di puntra bo, bo ta mira ku un hungadó ku e talento ei, ku su proseso ku la pasa den, ku e proseso ku ne tin ku bai hiba p'e yega laga nos bisa big league, e ta posibel? Finis. Ke meni tin kans? Laga no bisa. Laga mi bot'el asina ki pa bo. Si. Kans semper tin. Si. Kaminda tin talento, tin kans. Pero bo tin komprondé ku pa bo yega e nan ta tuma muchu mas ku talento. Ta tuma disiplina, ta rekerí guia. Ta rekerí sakrifisionan. Hopi di esakinan ta kosnan anto kòrda bon mi no por bisa bo paso bo tin komprondé e parti di bo mester komprondé un mucha den sentido mi no sa kon nan ta yama e parti di pedagogiek òf kon bo ta referí na dje. Kòrda bon e mucha tin awor aki e tin nuebe aña. Su gedrag ta otro. Ora e drenta e fase 11, 12 aña e ta bira otro un tipi mucha. Ora e drenta puberteit e ta bira otro un tipi mucha. Ke men kada un di eseinan ta un otro tipi guia, un otro tipo di aanpak. Abo komo mayor mester por rekonosé òf ami komo coach mester por rekonosé kada bia kua ta e miyon approach, e miyon guia. Hopi importante talentonan, m'a ripará ku tur rèspèt pa tur hende na Boneiru, Ta ku e talento t'ei, nan por desaroyá talento riba vèlt. Pero un talento pa yega e next step, bo mester por gui'é pafó di vèlt tambe. Einan kaminda ku mi ta ripará Boneiru hopi bia no tine. Nos ta frakasá. No tine ainda, nan but'é ainda. Pasobra ta rekerí investeringnan tambe. Desaroyá un talento pa vèlt nos tin hopi na Boneiru, ta ke nos tin sufisiente. Pero e guia pa bai huntu ku e talento ei. Ta hopi importante, manera mi a bisa e mucha tin diferente fase. Bo mester por sa kada fase kon bo tin ku guia kada un mucha. Anto ke men e mucha tin e talento pa yega su soño sin duda. E challenge ta na nos komo coach, komo ouders kon nos ta bai guia e mucha aki pa e por yega einana. E talento el a bin kuné kaba, hands down. Pero awor aki e challenge ta nos komo ouders ku komo coach pa gui'é den kada fase, pasobra kada un fase mi no sa kon e mucha ta bai bira. Bo a komprendé? E punto un tipi mucha ku nuebe aña awor aki diripiente den puberteit ta bira otro un tipi mucha. Sí, korekto. Ku ta kos ku ta pasa naturalmente. Sí, sí, e natural, sigur, sigur. Bo a komprendé? Ke men di tur e konei, ke men e bo pregunta, mi por komprendé unda bin, pero un pregunta asina, si bo ta komprendé kon e fasenan ta hinká den otro, bo sa ku bo no sa ainda ki pa bisa, pasobra e mucha ki kòrda bon, Usher Trinidad tabata. No tabata butá mes un aña i mei pasá komo mion talento di Boneiru den beisbòl. Tur hende mir'é mion talento pa futbòl. E guy aki tabata sublime den futbòl. Via su primu el a drenta beisbòl. Wak kiko el a bira bo den beisbòl. Ke Mandy, lokual mi ke bisa bo ta ku kisas aki tres aña el a bira bèk pa futbòl trobe. Bo no sa. Ke Mandy, pero e t'ei. Ami ke men ta Ku e ta pensando si e pregunta ku e tin e talento ku no por bai funshoná ei riba, bèrdat bo tin e e guia ei manera bo bisa tur e fasenan psikológiko ei di anu bisa nos a papia di e e parti pedagogik nos tin ku pake an. Berdad, ma pero e tin e talento si cu ne por yega einan. No, mi kier sa bo band'e hunga ping pong mes, e ta sobresali den e cos. Mi kier mende, e ta un talento natural. E gaye ta un talento natural cu Boneiru mester sinti el orguyoso di tin un tipi talento asina. Manera hopi bia tipo di talentonan asina aki. Sorry ku mi a bisa esaki, e mester keda Boneiru, e mester keda manera ku ehèmpel na Kòrsou nan ta bisa e mester keda boi palu. Un mester sak'é for boi palu p'e haña influensha manera bo ta bisa e parti di puberteit, e parti kaminda ku E por wòrdu influenshá otro bo sak'é fo'i den otro e mindset den ke men di Lain botele asina punto mi ta punta no. No, mi ta bo bo pregunta ta ful ful na su lugá. Mi mes tin un otro un pelotero ku mi ta guia awor aki na Merka. Pero kiko ta bo mester ta bo mester por rekonosé unda bo ta. Rekonosé ta na unda bo nanishi ta hala rosea. No bai in no bai no bai pretendé sierto kosnan. Manera kiko mi ta hasi ta mi ta mi tin partnershipnan afó ku ora mi remuchi ta tal na tal nivel ku mi ta mira ku Boneiru e e Boneiru ta muchu chikitu p'e pasobra ta bisa un bia un piská ta krese segun su surroundings. Sigur sigur. A fish is big as his pond. Ok si bo mira ku e vijver aki ta muchu chikitu ainda e ta bai keda e piská aki. Si bo ke pa e krese bira e shark ku su potensial ta bo tin ku Amplia su laman, su awa. Korekto, korekto. Te mende ora i mi ta mand'el, mi tin ora mi ta mand'el bai train na Merka, San Domingo, p'e kai ki sigui desaroyá. Ke mende un bes aki bo ta tende den mucha aki tambe ta bai ta bai buta su nòmber. Bai bèk na Usherief, si Boneiru keda di e forma aki. E Sharif tambe ta uno ku mi ta bisa ku aki 2 aña, 3 aña tambe tin ku sali for di Boneiru. Pa bai dal stapnan mas grandi. Ke men, pero mi tin konfiansa ku e stakeholdernan, paso ta tópikonan ku bin dilanti kaba bou di federashon, bou di in de bond, bou di diputadonan, kon pa bai amplia nos mes un awa lokal pa e muchanan aki. Pero atrobe tur kos ta tuma tempu. Nos a bin di nada e mester bai aki. Ke men, het duurt wel. Pero nan ta den bon direkshon, nan ta bezig papiando, nan ta bezig entendiendo, ke men mi tin speransa ku por ta ora ku yega e momento di 12 aña, ku gainan ku tin 9 aña yega 12 aña, por ta Boneiru ya kaba mes tin e struktura ku e muchanan ku no mester sali bai afó ku nos mes por akapar'é. Ok. Manera, mi ta kue un par promé ku bin HAVO na Boneiru. So ami pasa den e proseso ei ta tin HAVO. Bo ta mira kon talentonan nan ta kaba MAVO, nan tin bai HAVO na Kòrsou òf na Aruba, meskos ku e parti téknisch MTS manera nan ta papia, nan tin ku sali, anto fe yòn nan tin ku sali kaba pa bai Aruba òf Kòrsou. De dos nan nos ta bai mas tantu. Anto bo ta papiando, despues a bini HAVO. Ora ku a bini HAVO nos a bula e grens di MAVO so. Ke men di abo ta papiando den e direkshon ei kaba. Ku Boneiru su awa por krese, manera bo a duna e voorbeeld di awa ei ta bon, por krese ken di mester di bai ku 12 aña pafó, pero despues. Bo ta bon ku bo toka e tema ei tambe mesora. Ta un tema tambe ku ta riba mesa si ku e stakeholdernan kaba ku nan nan ta bezig pa wak kon nan por bai atendé. E great ta ku nan ta rekonosé e nan ta yama e bou Nederlandse term top talent. Top talent, Nan ta rekonosé e parti. Anto bra esei ta un great kaba ku bo ta rekonosé kaba ku bo traha riba dje. Pero Boneiru ni ora ku e drecha promé struktura ei e ta lat kaba. Dikon mi ta bisando bo esaki? Pasobra Colombia, Venezuela, mi no sa San Domingo, pero Colombia ku Venezuela ya kaba e muchanan ta bai 5 dia pa siman beisbòl, anto djasabra djadumingu skol. Kaminda nos ayoki ta bai 5 bes pa siman skol, I dos. Anto ora bo bai bòlte, nos tin mihó academia ke men muchanan bou di skol, pero menos talento den deporte. Nan tin mas talento den deporte, menos. Ke men e ta bo ta mira e ta bo ta mir'é, anto pero si bo ke bai yega e top talent nei yega, ke men ya kaba ta hopi great di nos den isla chikitu e populashon aki bou di e sistema di 5 bia pa skol, 2 bia òf den na uranan beisbòl ku nos por puta nos nòmber riba e plataforma grandi. Ke men imaginá bo si nos tambe usa e mesun struktura pa e top talentonan aki, kuantu kos mas grandi nos por hasi ku nos potensialnan. Korekto. Bo sa no, kos aki, bo tin bin bia mas, so ora ta bai, so ta top, top, top e kos aki ta. Kiko e ekiponan ei fo, òf sta na Colombia, mi ta papia di tur e ekiponan ku ta te, paisnan ku ta te, ki opinion òf no, ki remarke nan tin riba e hungadó di Boneiru nan òf Boneiru? Bo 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 haña reakshon? Sólido. Nan ta gewoon sólido. Kòrsou nan sa di dje. Sí. Anto Boneiru wo? No, nan ta yama Boneiru gewoon sólido. Sólido. Ke men di den sentido ku nos fundamentalnan ta hopi fuerte. Nos bases ta hopi fuerte. Hopi remarke bo ta haña. Esun, mi ta kere mas bien pa bo bisa sólido, un team hopi bon prepará. E muchanan sa nan beisbòl, bo ta mira nan IQ ta einanan. Nos bate a papia. No, no papia, nos bate a grita. Grita. Nos bate a grita. Mane leon. Nan sa di respetá nos bate. E muchanan nan kurason, kòrda bon. E muchanan aki kon ku bo mir'é, kon ku bo butel'é, e gainan aki a hunga 8 ora di wega den 40 grado. 8 ora di wega den 40 grado. Anto un 40 grado sin, Sin ku Boneiru, bientu. Si, ku Boneiru ta e Sin bientu. Vochtigheid ta mas haltu na No, Boneiru. laat Of splika, aya laat mi splika bo asina aki. Mi mes, den promé weganan, e muchanan, mi a grita nan, ban mira, ban kiko. E último wega m'a bai tira, m'a kambia nos strategia, pasobra ke a pasa, e veld tabata otro. E infield tabata otro. Ke pasó nos ta bati, mi a mira muchanan ta haña un tiki miedu. Ultimo dia nos a kambia strategia bisa nos ta bai focus riba bateo i no fildeo pa nan no haña miedu promé ku wega. Ma bai picha pega enan aki 25 minüt, finis bo sa kon a keda sin rosea papa sodó. Anto mi kita den e koke muchanan ta hunga ora mi ta para un tiki den fresco ta riba e koke aki. Ke mi a haña un rèspèt pa nan ku mi di mi no por grita e gainan aki mi tin bai ku otro approach. Ku bo tambe ku bo tin ku bo mester ta humilde i sa ora bo ta fout tambe no. Pero e gana nan den cos ey dos wega di tres ora y mei cu mei ora di break. Cu bo ta bisa cu ta ocho ora gana nan a para, gana nan di nuebe aña. Anto esey ta mustra caba cu bo peloteronan ta otro. E otro teamnan cay den otro, tur nuebe cuminsa yora riba veld. Nos muchanan keda bringa, anke nan ta tras, nan ta keda bringa bini. Ke men ya caba bo ta realisa cu e gana nan aki e breed ta otro. Mi bo bisa bo cu ta e djarasonnan di mental training. Mi por bisa bo ku ta fe chikito el a kuminsá, pero un kon mi por bisa bo si tin algu den proseso ku ta bayendo korekto. Bayendo korekto. Aba mantené esei. Anto bo sa kiko ku mar mi ke pa Boneiru? Mi ke pa bosnan ku ta logra pasa kos aki over pa otro ramo di deportenan. E ta posibel? No. Ola ke otro bia. E ta bebe paso pa ami si un kos ta bai bon, mi ke kopi'é p'e bai bon pa mi pais. Esei ta Den tur ramo di deporte. Mi ta kere, mi ta kere nos tambe tin otro kosnan ku nos por kopia di otro deporte pa nos mehorá. Pasobra mehorashon semper tin ruimte p'e. Semper, semper. Om beter te worden semper e espasio ei mester t'ei. Korekto. Ku Marta, Niki, ora yega, nos a papia masha dushi, mi a spera ku ne oyentenan a komprondé sierto kos i mi ta warda bo otro bia, mi ta laga bo sa. So mi ta mi ta haña e tipo di kosnan aki super bon pa nos hendenan na Boneiru, pa nos Guiadónan na Boneiru. Ah bon, ora mi ke bisa bo danki. Nada di danki, No, e danki semper ta bin pasobra e danki mester bin na bo, pasobra asina ki tambe bo ta yuda nos engrandesé, trese knowledge pa hende pa nan tambe por komprondé i tambe souiso danki na e stakeholdernan ku a hiba nos Colombia i tur esunnan boso mes ta mira nan den nos nos flyersnan ken tur ta nos stakeholdersnan esunnan mas esun mas grandi esunnan otro ku tambe ta trahando Duro awor aki pa nos por logra California tambe. Ke men mi ke bisa un danki tambe na nan. Anto danki un bia mas na bosnan tambe ku ta nos engrandece. Ok. Un ko chikitu so un ta reclamo pero bo sa e optocht ta kore den playa so di ku bai dal un buelta Rincon. Joke. No worry. Pasahero no sa kiko pilota si no pilota kore. Pero esei no ta nada, no ta nada. E ta bon, e ta bon. Pasobra nos a bin playa, nos a mira e optocht. No ta problema. Bon, ok. E ora ei nos a keda asina i te otro un oportunidat, papa. Be good. Bon, danki. Ok, oyente, esei tabata e programa djawe. Te mañan ku Dios su poder mi tin otro invitado kayente, kayente. Ai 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 ai, 12 43, tende ki barika ta gruña, e stoma ta pidi, bo mesa, awe nos ta tin un programa tremendo. E ban ku ban kome un tiki awo. Nos te kome shownan. Anto ora mi ta papia di ban kome, bo ni mester puntra mi nada, sigui mi. Bo ta sigui mi, nos ta baha te na Omiras. Einan nos te kome awe. Omiras awe. Nan tin pa bo kabritu stobá naturalmente. Kabritu stobá esei ta nan lokual ku nan tin hopi awe yega pidi bo kabritu stobá ku batata ku tur kos ku bo ke. Nan tin beef cut small, tambe nan tin pia di galiña den fòrnu shonan. Bo tin papaya stobá, ayayay atako! Papaya stobá, sòpi kabrita esei nan ta fayé. Tende ki tur e kumindanan aki bo por haña nan ku aros, aros blanku, aros bruin, bo ta hañ'é ku batata fresku hasá, batata fresku halá, anto ku e batata. Halá ei ku e ko berde ya den dje, ku ta e spinazi, ku ta pòpòi. Tende ki nan gusta tende mi pasa e propaganda aki pasobra nan ke tende nòmber di pòpòi. E spinazi shonnan bo por hañ'é ku bèrdura herebé òf salada bèrdè tambe tur bo por pidi nan. Bo sa kon? Bo tin awe tin pia di galiña, pork chop, lomito, tur ta hasá pa bo kis for di dje. App of yama shonnan na number di telefon ta shete ochenta binti ocho ochenta. E e ata otro. Esey tabata. Tende ki ami yo ya sa mainta mi ta come un of dos webo anto na unda mi ta cumpra e webo ta cerca nos empresa local. Nos empresa local cu ta Wing Wing di Punta Blanco Chicken Farm. Wing ta pidi tur hende Pa ora nan kumpra otro kaminda kòrda riba e empresa lokal, bo ta pidi bo webunan di Wing di Punta Blanku Chicken Farm. Anto nan tin tambe e tres galiña pa solamente dies dòler. Esei bo mes sa. Fiho fiho bo ta pidi bo tres galiñanan, bo ta haña hala, bo ta haña pia, kua ku bo kie, pia drechi, pia robes, tur bo por haña. Anto Wing bo por lokalis'é na number di telefon tres bia shete sinkuenta dies dos. Hombre, mira aki, Wing ta tremendo empresa lokal. Te hasta, te hasta Trump A bisa Wing tende ki kuminsa prepará paso su webunan ta bon, su webunan ta dushi, pa e kuminsa buska poko webu pa Merka pasobra e ta mas barata tambe. Ayayayayay, bo ke bai ku fakansi shonnan, bo ke bai dal un buelta ku fakansi, paso fakansi ta biña den ki, Hesus sea, bo tin problema pa e doño di kas un tuma lugá den bo kas, ke men di e doño drenta, mi ta yama nan ladron, pero E doñonan, mira ki pa nan drenta den bo kas, hasi desòrdu kue bo kosnan, anto e ora bo tin ku sòru, òf bo negoshi tambe no, anto e ora bo tin ku yama Marisol òf Benito Derricks, nan ta di SSS Security, nan ta sòru pa bo kas keda nèchi nèchi, intakto manera pa bai lag'é. Bo ta logra haña nan na number di telefòn shete diesshete ochenta i un binti sinku. Shete djeshete ochenta i un binti i sinku. Nan no ta laga niun muska drenta den bo kas. Mira kishonan. Ata otro. Bo tin pa problema ku bend papel, bend bo tesis, saka mapa di kas, vergroot mapa di kas, traha si diferente poster. Noem maar op, vergroot, verklein, plastificeer, tur e kosnan ei bo ke hasi ku bo papelitonan, pero un kaminda tin na Boneiru ta Obersi Groep Bonaire. Nan ta situá na Kaya Grandi. Nan telefon ta shete diesshete 87 41. Nan ta ofresé bo tur tipo di kopí tambe. Ai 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 ai. Container pega. Nauna e container pega shonnan? Ai no ta problema nauna la pega kua pais den mundo aki la pega. Bo sa un kaminda tin na Boneiru ku bo por laga bo container bini Boneiru sin yun problema. Bo ta djis paga nan anto nan ta trese tur container pa bo. Esei ta Rocargo Services Boneiru situá riba Kaya Industria 12. Nan number di telefon ta shete djeshete seis sinku seru dos. Nan kòrda bon, nan ta yuda bo trese bo container di unda ku bo ke, nan ta trese te Boneiru pa bo. Ai ai ai, e e, esaki ta un propaganda ku laga nos bisa, en ta dushi, en ta un kos dushi, pero e tin ku pasa. Manera nan a bisa dia Nelson Mandela muri. A, a pasa algu ku nos no ke pa pasa, pero e tin ku pasa. Anto esei ta onderlinge hulp. Bo ta sòru pa bo seguro, bo mes a sera bo seguro, bo no ta stroba pai, bo no ta stroba bo kasá, bo no ta stroba yu, bo no ta stroba yun hende. Bo ta sera bo seguro ora ku bo disidí di bai. Mira aki, Dios a tuma bo, nan ta hiba bo bo lugá di rus fásil fásil. Nan number di telefòn ta shete djeshete 52 91, shete djeshete 52 91. Ayayay, bo ke mira shelu bira kla, bo ke mira shelu bira ros, kòrá, blou, bèrdè, ma si bunita, esei bo mester ta rei, esei Rei Fireworks. Rei Fireworks ta sòru pa un show di vuurwerk pa bo. Bo mes sa bo tin ku pidi e pèrmit shete shete siman promé ke dia ku bo ke tira. Bo ta djis yama Ray Fireworks na 785 9360 òf 795 0370. Palabrá kuné, bo ta haña bo vuurwerkshow kaminda ku bo ke. Esei tabata pawe i te mañan ku Dios su poder. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete seis kuater 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayenan, yama Gami libremente na 520 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di ocho or i mainta te ku sinku or djatardi. Omeras ta bende bo for di shete or i mainta, pastechi, krokèt, tambe Johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Mac Enterprises situá na Kaya Monseñor Nieuwind ta ofresé bo limpia beurput, portapot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 38 45 òf 717 38 48. Tambe na selular 796 38 45. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa por traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. I no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pikòp aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gustá. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur outo, spark plug, platina, condenser i punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter. Tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria. Nan ta traha slang hidráuliko i nan ta representante di e tremendo zeta ku yama Valvoline. Loteria Pavo Real kaminda semper bai bo ta un ganador. Bo tin pensá di purba suerte awe? Masha dia krus ta bou. Mi ta rekomendá bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa ku awor aki bo por swipe tambe na tur kantornan di Pavo Real, tantu Rincon i Playa. 10 kantor di number rònt Boneiru i ke mesun amabilidat ki e mesun smak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nòmber di Loterias Pavo Real. Pa bo por tank trankil, pump station Rincon gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki gasolin komo di gasoil. Yama nan na 717 63 66. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru, bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium, Kiter ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nechi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh, masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zevendegs, tayó, bestek grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai haci nan primera Santa Comunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Kriabon, pa tur kuminda pa bestia, kachó, pushi, kabai, kabritu, karné, baka, toro i tambe nan tin kuminda pa gans, patu, pawis, tur na Kriabon. No lubidá, nan ta keda kaminda ya tobako. Union Mini Market a risibí fruta i bèrdura fresku ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, bintidos, 78. Bonaire Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Bo a cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno einan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Pastechi kòf na bif. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karkó, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra brum brum, ba pidié bra bra brum brum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimps. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. Awe mi ta bai drecha mi kurai kas ku diferente mata di berdura i tambe yerba pa mi por kuida mi salú. Na unda mi por haña mata i berdura? Na Green Label. Nan ta keda na Kaya Industria 28. Nan ta drecha bo kurá, nan ta dekorá bo kas paden i pafó ku tur tipo di mata i tambe nan flornan. Nan ta drecha bo kurá i kas laga e keda bunita bunita. Green Label. Ekspertonan di Optica Class por kontrolá bo wowo i rekomendá bo e mihó brel na midí. Brel di solo pa bisti riba brel di bista, lèns di koló na midí. Optica Class tin akuerdo ku ZVK. Lugá di parker no ta un problema. Orario di servisio ta di djaluna pa djabièrnè di ocho or pa diesdos or i di dos or pa seis or. Optica Class ta e úniko óptika ku ta habrí riba djasabra dunando servisio di mitar di nuebe te mitar di unu. Pa mas informashon yama shete unu shete sero kuater 55. Optica Class, we are more than a good optic. Un situacion dificil ta cos cu yu e no por cune. En realidad un problema cu ta pone mi pensa bai. Mi amigo a dalme un grito. Si bo bai bate, lo mi resolve. Unda hendenan ta? Tur ta den. Unda hendenan ta? Tur ta den. Waar zijn de mensen? Tur ta den. E coordinador? Tur ta den. Hefenan mayor? Tur ta den. Tur rasa, tur color? Tur ta den. Homber y muher? Tur ta den. Tur ta bay paden. Tur ta den. Ta peta bay paden. Tur ta den. Ta pusha bay paden. Tur ta den. Ta pisa bay paden. Tur ta den. Ta peta bay paden. Tur ta den. Waar zijn de mensen? Tur ta den. Unda hendenan ta? Tur ta den. Waar zijn de mensen? Tur ta den. Unda hendenan ta? Tur ta den. Pisa Joelito, pisa! Roke! Anto malanta para wak. Mira na bai pare. Tur hendenan mayo. Mira na bai pare. Hende di tur nashon. Mira na bai pare. Homber i muhernan tur. Mira na bai pare. Anto malanta para wak. Mira na bai pare. Web Boneiru ta informá tokante trabounan di mantenshon na e ret di distribushon di koriente djadumingu 25 di mei di mitar di nuebe di mainta te tres or djatardi den bario di Playa Pariba, Kaya Seawink, parti di Kaya Industria i besindario. Web ta hasi su máksimo esfuerso pa e trabounan tuma lugá den e tempu stipulá. Di antemano web ta pidi su diskulpa pa kualkier inkonbeniensia. Madurin Curiels Bank ta ofresé na su klientela un fiansa bèrdè. Esaki ta un krédito pa fasilitá kasnan di famia pa por instalá panel solar i asina yuda nos klientenan pa baha gastu. Te ku 31 di yüli bo por apliká entre kuater pakete pa e fiansa aki. Pa mas informashon, tuma kontakto ku nos na telefòn 715 5520. Madurin Curiels Bank kontribuyendo na bienestar di nos naturalesa. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Bos di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Bos di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta kana bai dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps 22 di mei. Asina poco poco nos ta yegando final di luna cinco atrobe, asina liye tempo ta bay. Awe nos tin e grato placer di tin como invitado un persona special for di Corsou y e ta representa un di e halanan den nos cadena hudicial cu ta Warda Costa. Mi ke yam'e bon bini cerca nos y mi ke p'e presenta su mes ken e ta. Bon tardi, bon tardi na tur boso oyentenan. Ta un placer pa mi pa te awe pa comunica y conta y duna informacion na e oyentenan. Ami ta Shaly Clement, mi ta bocero di Guardacosta Caribe Hulandes y mi ta pone un un accento riba e Caribe Hulandes pasobra nos di Guardacosta ta representa y ta traha riba tur e seis islanan cual ta Corsou, Aruba, Sint Maarten, Boneiru, Saba y Statia. Oké, nos ta kibra ei, Shalik, Shalik bo di no? Shalik. Shalik, Aha. nochi. Oké. Ya, ta meneer ku Nochi. juffrouw. Bon, hopi bon. Mas fácil. Ta papia mas fácil. Guardacosta. Nou, kom ik prome pregunta ta, e palabra mes ta bisa, bo sa warda Sí, costa. costa, warda e costa. Sí. Corecto. Te con leu. Nos ta vigilá i duna brinda seguridat prinsipalmente na e área ku ta e awa teritorial di tur isla. Kasi tur isla su awa teritorial ta mas o ménos un diesdos mia for di kosta. Aruba esaki ta un poko diferente pasobra Aruba ta hopi serka di e peninsula di Venezuela, por esei nan e Partié na mitar. Teritorio bo ta partiele na mitar, pero por lo general e ta 12 mia, esei ta nos awa principal ku nos ta kontrolá. I bou di banda di esei e economische zone ku ta un tiki mas leu, ku ta mas o menos e 24 mia. Noord? Eigenlijk rondó di e isla, rondó di e isla. Oké. Sí, awor aki pa nos te ahorita noord, korekto, Sí. pasobra nos bai zuid nos ta yega Venezuela. Venezuela, sí. Esei no ta e e intencion, ke men yega en berdad noord, nochi ta hopi skerpi by the way, anto e ora ei despues nos tin un area hopi mas grandi ku nos ta traha, ku yama e area ku nos ta responsabel pa search and rescue, ku ta buskeda i reskate. Oké. Anto tur e areanan aki nos ta traha kuné kubri. Pues pa tur e islanan ku bo menshoná, ABC, anto tambe e Triple S ku ta Sint Maarten, Saba, Statia. Mi un pregunta chikito riba e zona ekonómiko. 24 mia bo a bisa, dus ta dòbel di loke ta e zona territorial. Awor dor ku nos tin Saba, Statia ku Sint Maarten, Saba ku Statia, vooral mi ta papia di islanan bes. Korekto. Ki ta e relashon di e awa entre nan dos? Nan dos ta topa otro? No, e ta en berdad, nos tur sa Saba, Statia, Sint Maarten tambe, den e caso aki e tresnan cu ta ariba mas na noord, ta diferencia en en berdad pasobra nan ta hopi mas leu for di nos, pero mirando cu antes nan tabata colonia di Hulanda, nos tabata den e formacion antes di Antillas Hulandes, awor aki nos ta den Reino, anto ainda nos ta keda Brinda e seguridat na tur e seis islanan aki manera semper. For di diesnuebe nobenta i seis nos ta hasi esei, pues ta kasi 30 aña nos ta bai hasi kaba ku nos ta vigilá e kostanan. I e relashon ta esei, pues e relashon ku a Pero lansa. e awa no ta topa otro? No, e awa no ta topa otro, pasobra e área di. Triple S ta tambe un área ku eigenlijk e parti di e search and rescue ta kai un pida tambe bou di Martinique, ku ta kai eigenlijk bou di Fransia. Anto nan tambe ta traha ku nos konhuntamente, pero e área ei ta mas eigenlijk di Martinique su responsabilidat. Pero komo ku nos islanan ta einanan, ku nos tin e Nederlandse kant di Sint Maarten, e Franse kant di Sint Maarten, tambe nos ta representá nan tòg. Nan tòg. E e frontera, por ehempel mi ku e parti sùit di 12, mi ta komprende ku teknologia moderno bo sa unda bo ta, pero antes ta un denkbeeldige lijn e ta, un kos imaginario bo bisa hey pa drenta den awa di Venezuela Si, si, bon awendia ta asina mas, pasobra ku tur e radar, GPS, beacon, EPIRB, satelit, e ta e ta ser. Indica hopi liye y tur boto cu awendia tin un aparatura un poco moderno den nan den nan boto e sistema ta indica unda bo ta. Si, corecto. Bo ta traha, bo ta patruya search and rescue, mi ta cuminsa un rato cu Ok. Ki ora pa bo drenta den awa di Venezuela bo tin cu pidié of dor cu ta tin tratado cu ta automatico bo por drenta den? E nos tin tratado y no ta automatico nos por drenta ten pasobra esey nunca no ta e intencion pa bo drenta den un awa. Asina, asina. Ok. Ni, ni di Venezuela, Ni nan ni di por di- y Colombia, viceversa y tampoco. viceversa tampoco. Ke men ta na momento ku tin sierto um, kosnan sospechoso, kaso, aktonan, nos ta tuma kontakto ku otro, pues ta tin kontakto semper ku Venezuela, ku Colombia, pasobra simplemente nos ta bisiña di otro i bo mester keda ku kontakto ku otro pasobra ta Bon, mi ke bisa diariamente, pero ta regularmente kosnan ta pasa. Ta tin kasonan kaminda piskadónan a pèrdè den awanan di nos, piskadónan a pèrdè den awanan di Venezuela, nos hendenan mes a higi pèrdè den awa di Venezuela, ta tin hendenan ku a pèrdè bida ei bandanan i n'e momento ei bo tin ku tuma kontakto ku otro, tin tratadonan, afspraaknan ku otro ku na momento sigur di bida. Ke men ku ora ta bida di hende ku ta e search and rescue ku nos tin ku atende ku otro, pero no esei so, na momento di interseptashonnan tambe ku sa sosode ku botonan korekto, ku botonan ta hui bai, depende ki kaso tambe ta tuma kontakto pa indiká ku e persona òf e boto, nan nos bisa un go fast, ku ta e botonan ku ta hasi e transportenan, a drenta den e área. ku e perso e bo ta drenta ku nan tambe por atendé kuné. Ke men ta diferente kaso tin ku nos ta tuma kontakto dependé E e situashon situashon. i e echosnan ku ta Korekto, Depende korekto. kon tin bo bai fa lo bisa automático Sí, bida sí, bida bo bo ta ta bai mira hopi bia ku esunnan di e search and rescue ora ta bida Bo ta ta bai bai hasi tur hopi e mas formalidatnan, sí, sí. sí, ta bai hopi mas lihe, hopi mas supel. Anto esunnan tin bia ku asuntunan di droga ta bai un tok un otro un un otro Speed, tempo, un otro otro speed, tempo, sí. korekto. Anto ta ku esunnan di búskeda di asilo. Bon, Sí, nos tambe bo nos tin nos mas tin e tantu ta nan ta bia parti, aki banda, sí, korekto, sí. nos tin e parti kaminda botonan Sí. ta drenta ku personanan ku ta purba Sí, drenta purba. nos islanan ilegal. Nos ta yama bisa indokumentado pasobra nan ta drenta ilegal i sin dokumento i nada Korekto. huntu ku nan. I esakinan ta parti di e paisnan ku nan tratadonan atrobe. Kiko nos tin ku otro palabra ku ta duna asilo si òf no? Den nos área nos no sa duna asilo. Esei ta algu ku Te ora ku e nan pasa ainda ta indokumentá bo tin ku arestá nan. Bo tin ku bo ta detené nan. Detené, E ta perdon, si. arestá ta zona ku e ta un kriminal, e persona no ta un kriminal. Ta solamente el hasi un acto ilegal, anto bo ta detene nan, anto na mayoria caso e ora e ta bira cu si nan no por drenta en berdad den un peticion di asilo of algo cu nan lo por hasi, cu nan por tin e estadia, nan ta ser Extradita bek, manda bek. Corecto, corecto, cu bo ta Tene haña nan cu un nan ta rato tene den nan barak, den un detentie center. Anto e detentie center despues di tempu of e consulado di e paisnan mes ta laga nan bin bek of tin bia bo tin e buelonan di rep Repatriá. Ja, si, e palabra ta poko dificil. Si, Correcto. ta bueno, ba, oké. E e e pa traha un guardacosta trobe tin un desaroyo. Den e sentido den manera den tur bida, si antes nos tin barki bela, despues a bira barki motor, Correcto. go fast, bo ta papia dje hasta den el area, etcetera. E Coast Guard ei pa e hasi su trabou efectivo, kiko ta su ekipo ke tin? Nos tin hopi ekipo y ta bin ekipo acerca, manera un ekipo ke a bin acerca ultimo añanan ta drone. Antes bo no ta tin drone, anto antes bo ta tin e tiponan di drone chikitu. Awendia nos tin algun drone gigantesco. Tecnologia ta cambia, tecnologia ta drecha. E drone por wak mas tantu, e por bula mas leu, e por mira mas tantu. Ke esei ta un ekipo ku nos tin aserka. Nos tin diferente drone na tur e islanan i nos ta usa nan tambe i nan a demostrá di tin balor agregá, sigur sigur. Pero ekiponan ku nos tin ku ta hopi importante ta nos avion. Manera m'a indiká awe na un skol ku nos a kabi sali, pasobra e hóbennan a bisa nan no ta mira e avion. Mi bisa e avion si ta mira bosan, pasobra e avion su radar ta asina bon ku e por ba e por wak tur tur hopi kos, e por wak anochi, e por wak den skuridat, e tin e nachtkijker, ke meni e por wak hopi kos hopi zuiver, e por zoom in tantu mil bia. Bo tin tambe bou di e helikòpter tambe tin un sistema asina ei. Nos tin di mes nos radarnan ku nos tin riba tur e islanan. Na Boneiru for di mi kabes un tres mas o ménos. I tambe nos tin di mes tur e radarnan aki ta konektá ku otro na un punto sentral. Anto e punto sentral ta e Maritime Operational Center, ku ta nos sentro di operashon marítimo ku ta na Kòrsou, ku bo ta haña un, na mi yama even un meldkamer, ku henter un sala ku hopi pantaya. Anto tur e pantayanan aki ta ser sirbí pa mi koleganan ku ta den na e espasio aki binti kuater shete. Ke nos tin diferente plug, pero e plugnan ta kubri henter un dia. Ok, ki ta e diferencia entre e radar ku e drone? Ki ta ki ki. Bon, e radar ta statis, e ta statico, mi sa e palabra na papiamento, e ta statis, e ta keda para un caminda. E drone ta mobil, e ta Pero mi ta bai flexibel. pa e area di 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 ke ta kubri. Ok, bon, e e e e radarnan tambe ta sistemanan sofisticá, nan por kubri areanan hopi grandi. E drone hopi bia ta un cierto X, mi no sa, mi mi honestamente mi no sa den cuanto mitro metro cuadra e lo por mira, pero e ta e ta cubri basta basta grandi, pero hopi bia atrobe depende e caso, to mayoria bia e casonan ta un caso cu bo ta bay toch hopi bia di focus riba un humano, un hende, anto e ora ey. Ora bo haña e koordinatenan di e Posibel hende por ta. posibel lokalidat riba laman, pero tambe riba tera, pasobra riba tera awe tambe mi a duna hopi ehèmpel na skolnan, nos ta tin na Boneiru diferente kaso ku nos a pèrdè hende den mondi. Ke men e ora ei e drone ta haña e koordinatenan, anto riba e koordinatenan e ora e ta bai pone su enfoke, si, si, korekto. E por baha bai hopi serka tambe. E por baha bai hopi serka, pero di mes nos tin ku manufr'é pa e no aksidentá, pasobra bo ta un kosto basta haltu, ke men na momento ku e drone identifiká lokual nos ta buskando òf e avion, el hasi su trabou, anto un otro ta take over. Ke men nos bisa e kaso a kuminsá ku helikòpter, e helikòpter no por keda kla, Nos a saka e dron, e dron por bula mas abou, bai mas serka ke el a haña e persona por ta den un kaso, e ora ok, nos ta midi e nos ta e koordinatonan bo ta bo ta bo ta indik'é, anto e helikòpter ta bai pa e hendenan baha, nos ta bana un lir, e ora el ta bana e lir i hisa, korekto, korekto, anto e hisa e persona ku un brankar pa hib'é mas lihe posibel hospital. Hospital, Si. Ok. Dus bo a bisa ora boso tin e drone, boso tin radar, boso tin avion, boso tin e helikòpter, esei ta den laria. Si, den laria. E radar tambe. Korekto. I tambe nos nos personal ku ta den e sentro operashonal. Laman. Riba laman nos tin total 12 metal shark ku ta e botonan di patruya di alto velosidat. Nan tambe ta ekipá ku sistemanan di radar. E botonan por bai leu, pero nos no ta saka nan tur ora bai bai hopi leu, pasobra nos seguridat di nos koleganan ta hopi importante. Pues nan ta bai hopi bia un ekis antal dependiendo e kaso. Tur kaso ta otro. Tin kasonan ku a yega bai basta leu, manera entre otro kasimente yega Venezuela pasobra hopi bia bo ta haña ku nan ke hui bai. Ta un acto normal, na momento cu bo spanta ta bay bo ke bay. Y nos a persegui nan basta leu, pero no ta un algo usual. Ta algo cu ta cierto bia. Corecto, corecto. Anto nan ta mas fast ke go fast? Bon, mi tin cu bisa honestamente tin bia go fast nan ta tricky. Si, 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 paso no ta nos so ta desaroya. Natural, Nan hopi bia, laga nos ta honesto, nan e organisacionnan ki tin hopi placa. I meskos ku nos ta inbertí, nan tambe ta inbertí pa nan business por sigui, no? Pues e ta, e tin bia e ta un challenge, tin bia e ta un challenge. Bo a usa e palabra pa seguridat di bo san personal, un un prekoushon ta laga bai hopi leu, pero los for di esei ki ki ta e prekoushon pa self defense komo ke pa defende nan mes? Si, mi ta bai un djis p'esei, banda di nos metal sharknan, Nos tin nos tin e cutter, nos cutter ta e e boto un tiki mas grandi, nos tin tres di nan, un na cada pais grandi cu ta Sint Maarten y Corsou y Aruba. Banda di esey nos tin algun justice boat, aki nan na Boneiru mes nos tin dos, cu ta e botonan un tiki blanco asina cu ta un kind of Boston whaler. Anto nos tin tambe patruya riba tera. Ku ta nos pick-upnan. Na Boneiru nos tin dos, kada isla tin mas o menos dos pa tres. Ku ora nos plugnan ta kina na Boneiru, nan ta den nos nos pick-upnan. I eseinan ta pasobra ku un pida di kosta tambe ta nos tereno. Pasobra nos tereno ta laman, nos tereno prinsipal ta laman, pero bo tin ku imaginá bo nochi, no? Nochi? Nochi? Nochi. Nochi. Bo tin ku imaginá bo nochi un boto yega. Cu cu mercancia detene bo ke detene mi coleganan tin adrenalina persecucion hendenan a yega costa subi e bote riba riba tera core bay bo no ta bay para wak nan core bay mi coleganan no ta bay para nan ta bisa ata nan a bay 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 nos no por bay dan no no e ta bay e ta bay e ora bo no ta un autoridad Ku por ser tumá na serio. Ke men di e kust kustlijn tambe ta nos área di trabou. Ke men na momento ku nos ta mira ku esaki ta e lokual ku e malechornan ta bai hasi, nos ta kuminsá yama mesora ku tera, nos ta kuminsá yama polis, marshusei. Duana, esakinan ta aktivá tambe e ora mesora, pasobra nos ta kontra otro. Esun ta bin di tera, esun ta bin laman, anto ya, e meta ta simpel pa nos detené. Korekto, korekto, korekto. Pa mi bai bèk riba bo pregunta, e defensa, e nan bisa e e preparashon, pero tambe e prekoushon i e seguridat di mi koleganan, e trabou aki no ta un trabou sin risiko. E trabou ta un trabou ku su peligernan, paso hopi bia tin arma di kandela enbolbí òf arma blanku tambe, ke men ta diferente tipo di arma por ser usá òf kosnan mas pió mes. Pasobra atrobe manera m'a indiká awey, malechornan tambe ta inbertí, nan tambe ke sigui nan nan business i nan tambe ke protehá lokual ta di nan. Ke men di sabiendo esei bo tin ku prepará bo hendenan paso nos ke seguridat, nos ke protehá kosta di Boneiru, pero e intenshon ta semper pa tur personal, tur agente di Wardakosta bai kas bèk. Seka nan famia. Paso nos tur tin famia, nos tur ta hende. I esei ta kuminsá na momento ku nos tuma nos personal den dienst, servisio, ku nan ta bini hopi yòn. Nos ta tuma hoben for di diesocho aña y na momento cu nan drenta nan ta haci un estudio. E estudio aki ta dura mas o menos un aña. E ta un training pa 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 e pueblo, pa e laico comprende un tipo di training manera manera militarnan, ke men di hopi training, hopi sport, hopi fisico, Hopi condicion. hopi condicion, hopi coremento, seca nos hopi landamento, mi no tin cu splica dicon e landamento, ke men ta un preparacion Hopi severo i stringente, vooral esei, stringente pa disiplina i tambe konsiente kon nan tin ku atendé ku ku retonan eifó i prinsipalmente nos ta purba di indoktriná nan ku ta konsiente ku nan ta un tim. Ora bo ta eifó bo ta un tim, anto e tim ta bai afó pero e tim ta bin kas huntu. Korekto. Anto nan tambe ta bon armá. Korekto, si. Tur nos agentenan ta agente. Si. Nan ta agente di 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 Bafpol tambe. Ke men di nan tur tin arma i e arma ta nan arma personal. Ke men di nan tur tin nan arma ku nan konstantemente. Aha. Ke men nan i nan tin baki bai nan ta bai kas ku nan arma? Si. Kontrario na polis ku ta bai kas? Si. Tin nos nos tin mi no sa kon tur tur servisio ta, pero serka nos na Kòrsou sigur nan ta bai nan ta bai kas ku e arma. Bosan tin hende establesé aki di Kooswacht? Sigur, sigur, si. Nos ta kina nan bintikuater shete, treshen sesenta i sinku dia Pero pa riba aña. tera tambe? Korekto. Nos no tin un Ofisina? punto di sta, nos no tin un punto di sosten manera na Guardia Polis. Sint Maarten òf, korekto, òf òf na Aruba òf un Guardia Polis òf un duana. Nos tin ploeg. Tur tur siman un ploeg ta bini, nan ta keda mas o menos un dos pa tres siman. Anto ora e tres siman pasa, un otro ploeg ta Pero bini. nan tin warda? Sí, nan tin, nos tin un post, oficina, nan sí, tin un nos, post. no, no, nos tin un oficina, nos tin un oficina físico, Sí. nos tin un oficina físico, anto einan nan ta haci nan trabou, pero mayoria bia e ploeg aki ta hopi mobil riba caya of of den boto. Mi no sa ku nochi sa tambe ku nos tin awendia nos ta traha hopi mas den kolaborashon ku nos team di ku nos ta yam'el team multidisiplinario di Boneiru, dus e MMAB, kaminda ku bo tin e boto di duana, e boto di Marshusei, ku e teamnan ta subi konhuntamente ku ku Sinapa, ku Duana, ku Marshusei, ku Waracosta i tambe KPCN, anto konhuntamente nos ta bringa kriminalidat. Ok. Dus un di e puntonan ku bosan ta kore su tras e krimennan manera bo ta bisa lòs di ilegalidat etsetera, krimennan pisá, transporte di droga, transporte di hende tambe ta makina mi. Sí, sí. Otro otro tipo di contrabanda, oro, whatever, whatever Sen, e ta. hopi bia plaka tambe. Plaka tambe. Bestia tambe. E ta tenta, e ta tenta hende. Es loke Sí, mi ke bai sí, sí, bisa, m'a komprende. kon fuerte boso exigencia di integridad di boso personal ta? Nos integridad ta hopi haltu, haltisimo. En berdad bo a bo a touch un punto aki cu ta cu ta un challenge, un reto, pasobra hende ta wowo ta habri hopi bia ora bo mira cos of bo sa, anto of si bo tin e abilidad pa haci cierto cosnan. Anto lamentablemente ta cos cu sa pasa, e ta pasa, anto e ta lamentabel pasobra bo ta cuminsa bo training. Manera mi a bisa, un training riguroso, un training ku disiplina. No ta pa por nada mi ta bisa e palabranan, pasobra esei nos ta eduká nos hendenan. Bo ta indoktriná nan eigenlik pa nan ta disipliná, pa nan ta íntegro. Pero tòg bo ta mira along the way kosnan ta pasa. I bon ku hopi bia e ta pasa tin bia e ta dura un ratu pero hopi bia e ta sali na kla tòg. Hopi bia ta sali na kla tòg anto e ora ei mesora ta hasi e lo nesesario, investigashonnan nesesario pa tuma medida. Esei ta e parti di e individuo. Un di e preokupashonnan grandi ku ta biba na mundu, Boneiru ta meskos ma tene Ministerio Públiko hopi bia a bis'é, Hulanda ta bis'é, ta e peliger ku krimen organisá por penetrá dentro di tipo di organisashon asina. Oki mes mi ta wak bisa ta wak un pelikula kaminda hopi bia ta mas fantasia pero Si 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 ta kosnan ku por pasa. Esei tambe Mi ta magina e bosan tin cu arma bosan mes contra dje. Bon, bo ta arma bo mes caba contra esun di mas chikitu, no? Manera nos a combersa caba hoy, esun di mas chikitu cu ta cue un individuo, dos individuo, tin bia tres individuo, tin bia locual cu a yegi pasa den pasado ta tres individuo. Un ta yuda otro, un ta yuda otro, nan ta traha nan propio, nan no seme even netwerk. Ke men di, ya esey caba ta un peliger caba. E ta un peligro pasobra e ta den bo organisashon. Lokual ku ta bisa e krimennan mas organisá wak si bo no tackle e fei den su rais, anto bo no paga tinu e por infiltrá. Klaro ku si. Laga nos ta eerlijk, laga nos ta konsiente, e ta infiltrá. Dus ta algu ku nos tin ku wak bintikuater shete i lokual nos ta hasiendo pasobra atrobe meskos ku Criminalnan ta desaroyá, malechornan ta desaroyá, nos tambe tin cu desaroyá. Weliswaar tin bia nos desaroyo ta bay poco mas poco poco, paso e hendenan aki no tin cu tene hopi bia cuenta cu protocol, cu procesonan. Pero nos organisacion ta un organisacion cu tin cu tene cuenta cu protocol, cu proceso, etcetera. Anto tin bia e ta tarda, anto tin bia e desaroyo di e malechor ta bay laga nos. Pero Locual nos ta haci si ta cu bo ta bin cu ideanan nobo, procesonan nobo, manera awor aki ultimo añanan nos tin afdelingnan cu yama lec y mec. Anto pa mi splica mec y lec, mec ta un centro di informacion maritimo. Anto e ta e ta para pa Maritiem Informatie Knooppunt. Anto e danan e knooppunt e tur informashon di tur nos puntonan di sosten ta bin huntu. Anto nos ta analisá. Lokual ku nos ta hasi, nos ta analisá tur posibel informashon. I mi ta bisa honesto, nos ta analisá tambe tin bia intern, interno, e e e e risiko ku por ta sierto. Trahadó personal por kore òf por ta. Dus e por kore peliger, e kolega por kore peliger, ta kos ku nos a eksperensiá, pero tambe e peliger ku por bin di di pafó drenta paden. Anto nos ta traha e ora a base di hopi informashon i nos ta mira esei ta desaroyá mas i mas i mas i mas i mas. Hopi informashon di nos mes, hopi informashon ku nos ta kolektá. Hopi hopi informashon ku nos ta kompartí ku otro, di ku polisnan, di korps politisnan, korps tambe di duaniers. Anto asina e tin bia bo ta tackle huntu informashon, anto bo ta wak e ora ku kiko ta kosnan ku por forma un peliger. Anto ora esaki nos ta hemele Full den nos organisacion nos ta ML cu nos ta traha cu inteligencia. E inteligencia aki ta bay haci nos, e informacion ta haci nos inteligente. Esey ta e meta. E ta haci nos inteligente cu en plaats, en bes di nos ta reactivo, warda un cos pasa, paso e ta laat. Bo ta traha proactivo. Bo ta tackle e an, ok, nos a mira esei, nos a mira esei, nos a mira esei, nos a mira esei, anto ora bo tin suficiente informacion, bo ta tackle e hopefully prome cu e yega asina leu. Si, si. Un cos cu semper ta intriga mi di tipo di trabou asina ta, bo a usa e palabra endoctrina, pero loke ta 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 cu bo sa asina tanto cos, of bo sa ta haña sa asina tanto cos, cosnan Menos bon hende enbolbí den dje, hendenan kisas ku bo konosé, hendenan di alto rango. Anto bo tin ku bai kas kuné eigenlijk ku bo boka será, ku bo ni papia ni ku bo kasá, ni ku bo yu. Mes mi pregunta ta, e preshon, no, laat mi pone otro manera, ki preshon esei ta hasi riba bosan komo trahadó? Pa mi papia pa mi mes. I kon bosan ta bira resiliente kontra dje? Sí. Pa mi papia pa mi mes, mi no sa kon mi otro koleganan ta bai kuné, pero una bes ku bo drenta e trabou aki, bo sa kaba ku no ta, manera mi ta bisa hopi biaha, no ta pan franses bo ta bende. No. Se mi ta bisa tur hende. Ke men bo sa kaba ku bo tin un responsabilidat hopi grandi. Klaro, si, si, si. Bo ta den un fiesta, Un responsabilidat. A dal un serbes. Pero E lenga los un pero tiki. e integridat ta kom om de hoek kijken. Si. Ma mi ta komprendé. Pero mi bisa ki pero ki preshon kon bo ta verwagt? E ta e ta mi mi ke bia mi e preshon pero atrobe no ta tur hende por bai om kuné no. Anto einan bo ta esnan ku ta kai manera dominó. Anto por kai dos tres. Bo a komprendé? Enton nos tin ku par'é kòrta e e e dominó effect ei den su rais. Den su tòp si. Dus bo tin hende ku no por hèndle, klaro. Pero bo ta wòrdu train p'e tambe no? Pero p'esei mi ke yega p'esei nos tin e training e training ku disiplina e training riguroso. E training ku mi a bisa netamente ku un training militar kasi, paso e training aki no ta solamente, i por ta esei mi tin ku splika un tiki mas, e no ta solamente un training físiko, e ta mental tambe. Nos ta bisa bo, bo ta bai haña un responsabilidat. E ta un challenge, mirando ku ta mucha yòn, diesocho aña. Na e muchanan ta mucha. E ta un challenge. Pero p'esei nos ta mira hopi ta kai afó tambe den nos trainingnan. Nos ta selekshoná hopi bia di doshen mucha antes ku a kuminsá na wara kosa treshen mucha, bo ta selekshoná binti. Anto e binti nan manera mi kolega bisa woi den e skol ta bo ke pa nan ta krèm de la krèm. Pero ya, den e krèm de la krèm tambe tin ròte appels. Ke men di e Nochi e preshon ta ei sigur. No ta tur hende por hende. No ta tur hende por hende. Pa bai bek na mi mes, mi trabou no ta asina peligroso manera di mi koleganan. Mi trabou no ta asina riskante manera mi koleganan, pero mi tambe ta den e business. Mi tambe ta parti di e business i bo tin ku ta konsiente di dje i ta kouteloso i ami ta bisa mi mes na sierto okashon ku no ta pan franses nos ta bende i mi tin ku Ta un hende disipliná, mi tin ku tin rèspèt pa mi mes, rèspèt pa mi hendenan, anto rèspèt tambe pa mi trabou. Anto na momento ku mi sinti ku den mi famia òf den mi amistadesnan mi ta sinti ku e no ta bai pasobra bo no ta respetá mi trabou, anto rei mi tin ku hala un liña ku bo òf mi tin ku spliká bo na plaka chikí ku e no ta e no ta bai asina. I mi no por gaña, mi ta bai hasi shete aña den Warakosa, mi amiga ku mi amigunan ta hopi orguyoso i nan ta respetá. Ke men nan por bira puntra, ey ta ke pasa ayera òf ta kiko kiko? Ya, bo ta bira bisa algu paso mi sa ku mi tin sa ku un komunikado òf e komunikado a sali tòg i mi ta splika loke a sali den e komunikado i for de rèst si mi sa algu mas ta esei a pasa. Oké. Bo tin e règt, ta pa hende for komprendé bon, bo tin e règt di forschoon bo mes, bo hasi un análisis, bo ta den e team ku ta hasi análisis i nochi ta bo ruman. Ta sali den análisis nochi ta te ta big guy, te ta de big guy ku ta trese droga for di Venezuela, for di Colombia. Bo tin mag di forschoon bisa ta mi ruman. Mi no ta bai, mi ta partisipá den e e e e aresto di djei, so ta mi famia dirèkt lag'é pa Kes na leu kuminsá mi no sa ku a yega pa sosodé algu asina den nos den nos organisashon, pasobra ta algu hopi delikado, hopi ferfelu. Mi ta usa komo Mi ta un kere tèski, no? Si ta un desishon hopi ferfelu, mi ta kere e ta e ta dependé ta ken a Ken a toca di haña e e e e e decision pisa aki y en principio si bo ta un hende integro y bo sa cu bo famia maske con cerca ke ta a haci a fout a bay den un fout si bo ta sinti cu bo ta integro y bo tin cu lag'e los bo tin cu lag'e los. Anto eri bo mes tin cu bisa wel no mi no ta participa den esaki pero mi ta laga otronan haci nan trabou como debe ser manera Bo tin e espacio ey. En ta wordo mira como cobarde, en ta wordo mira como ey. Atrobe mi no sa di un voorbeeld ke a pasa, pero mi ta imagina mi si cu locual nos a yega di papia manera cu hobennan pa haña e training, nos ta bisa nan cu tene cuenta cu una bes bo drenta den Waracosta bo tin cu laga cierto amistad los. Y nan caba ba make a choice cu bo tin cu laga nan los. I ya, si den e kaso ei bo tin un hende hopi serka, manera un ruman, ku bo tin ku laga lòs, bo tin ku hasi e choice ei einanan òf bisa no, warda kosa no ta pa mi. Oké. Pero no warda kosa so. No, no, Tur kualke trabou kualke ku polis, ta si, si. ku ta un tin un Si, outoridat. no, pero mi a kere bo ta baki forschoon, miskon ku un wes. Un bes bisa mi ta bai judge mi mi mama. Sí, mi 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 no mi e ta un ehempel un tiki pa ami un tiki nos bisa un beetje ver van mijn bed show paso mi no a yega tende dje mi no sa pero mi ta imagina mi ku si algo asina sosode lo tin su procesonan esei mi ta kere mas bien ta un pregunta pa mi pa nos hurista pa nos hurista ku por kontesta algo asina pero mi ta imagina mi ku lo tin su su procesonan pa pa n'e momento si E trahadó di Warakosa hañ'é den un situashon asina aki, e por disidí di en bèrdat bisa, No, mi ta hala atras. Sí, laga un otro hende hasi. Korekto, korekto. Oké. E e muchanan ku boso ta rekrutá, kiko ta e eksigensia di nan? Pa nan? E hóbennan ku nos ta rekrutá ta entre diesocho pa bintisinku aña. Nan mester ta tin nan pasport hulandes. Nan mester ta inskribí na Boneiru, na gemeente Boneiru. Nan no tin mag di tin un strafblad. Un bon VOG. Sí, korekto, un VOG. Nos ta pidi pa nan tin algu di natashon, landamentu, maske ta un base, pasobra nos ta traha riba laman. Tambe e diploma ku nan mester pa nan drenta ta un diploma, mi ta mi ta menshoná tur pasobra nos tin diferente, nos tin esun di Aruba, Kòrsou tambe, e ta un un mavo, un havo òf un mbo nivo twee òf un vmbo. TKL òf LTS. Òf un diploma ekivalente. Ok. Anto e proseso di di akseptashon ta natural esei ta e ya mi sa e dokumentashon, pero awor bo tin ku bo tin ku wòrdu di screen. Korekto. No, e proseso ta un proseso basta largu. Dikon? Simplemente pasobra nos ke saka krèm de la krèm. Ke men di nochi tin ku imaginá nos ta kuminsá reklutá awor aki sèptèmber, òktober. Pa e hóbennan ku tin kuminsá ougùstùs binti 26. Sí, ke e periodo di sèptèmber te ku otro aña. Sí, te ku nos ta reklutá mayoria bia tres luna, ku ta bira sèptèmber, òktober, novèmber, nèt nit desèmber. Nos ta forma un grupo, nos ta haña mas o ménos un doshen, treshen kòrda ku ta tur e islanan, ke bo ta haña basta, tin bia bo ta haña doshen, tin bia bo ta haña treshen, ami ta kòrda tempu mi a drenta Warakosa nos a haña sinkushen aplikashon. For di e grupo ei bo ta selektá, nan nos bisa pa isla, un shen. E shen aki ta bai hasi diferente tèst. Nan ta kuminsá hasi tèst físiko, nan ta kuminsá train, nan ta kuminsá spòrt, nan ta kuminsá kore. Esunnan na Sint Maarten ta kuminsá haña lèsnan hulandes. Nos tin un speshale pre, pre school ayanan pa nan dor ku nan tin hopi difikultat ku hulandes. Henter e proseso di selekshoná ta bai tambe ku selekshon psikológiko, médiko, ke men ta wak bo bista, bo si bo ta un asma pashènt, si bo ta pashènt di kurason, etsetera, etsetera, Altura tambe etsetera. ta un ròl? No, serka nos altura no ta un ròl, pero. Gender? No, no. Nos no ta, nos no ta wak, nos no ta wak gender, ke men di e persona, nos ta wak e persona. Anto e ora ei, ora e pasa tur e tèst ei, físiko, spòrt, mentalmente, bo wak tambe su background, su strafblad, su, nos ta hasi huisbezoek, parti huisbezoek tambe ta pa ser rekonosí su mayornan, su omgeving. Nos ta duna bo e choice pa si bo tin amigu, famia, etc. Pa bo nan bisa bisa ku ta asina òf laga. Si bo ta make e choice pa bo sigui, no, nos ta respetá, si nos ta sigui. E ora ei ta hasi e selekshon final i na final si nos ta tin mas o ménos un doshen nos ta keda ku 25 òf 22. Ora ta subi e kurso. Si, pero e 22 ei Ta un grupito di Sint Maarten, un grupito di Aruba, un grupito di Kòrsou, anto bes. Di tur e seis islanan ei tur ta 22 huntu. Ah, huntu ta Huntu, ok. si. Dus un grupo hopi chikí. Si, ok. Hopi 22 selektá. mucha, di kual mucha muhé, mucha hòmber. Anto e estudio ta tuma lugá na. Parera na Kòrsou. Interna Na e. Esun di Boneiru ta keda drumi ya. Si. Si, un aña largu. Tin un campus era. Korekto, Manuel Rosali Campus, anto nan ta keda biba un aña largu na Parera, pero ta kada tantu dia, siman nan ta bai kas bèk. Oké. Nan ta haña ticket pagá serka nos pa bai bèk kas i ora nan ta bin bèk. E basisopleider komparabel ku polis ku strafrecht etcetera? Sí, sí, pasobra esei ta hopi importante banda di e parti físiko, bo tin e parti tambe ya ku bo tin ku usa bo bo mente, bo sesunan. Pasobra nos ta traha ku hopi lei, hopi hopi wetgeving ku ta Rijkswet Kustwacht, nos ta traha ku Binnenwaterverordening, nos ta traha ku San Jose Verdrag, nos ta traha ku Visserijwetten, nos ta traha ku diferente wetgeving ku nan mester sa pasobra ku ya tin tin lei ku ta duna nos outoridat. Pero tin ley cu bo tin cu respeta tambe di e humano, tin ley tambe cu gobierno a stipula cu simplemente nos tin cu aplica, pasobra e leynan ta importante pa mi bisa e leynan no ta nos ta traha nan, ta gobiernonan di e pais ta traha nan, anto nos ta aplica nan. Ok. Una bes bo a bira con e loopbaan di un guardacosteño ta? E ta cuminsa como un un matroos. Anto asina nan ta nan tin rango, nan ta crece, nan ta bira kwartiermeester, despues nan ta bira, mi no ta acorda e kwartiermeester ki ta bira, pero tin un nomber ta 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 kwartier, asina bo por keda crece. By choice of by curso? Diferente cos. Bo muestra bo habilidad, bo afinidad, bo interes, bo bo ya bo bevordering, bo bevordering pa bo bay bay ariba. Bo por bira gezagvoerder tambe di e botonan, schipper di e botonan. Dus no ta tur hende tin e roeping. No, no, mi ta comprende. Tin hende tin e Pero roeping. di diferente chance. Sí, Besi bo punta, no, sí. no ta cu curso of by choice of by bevordering. Nos ta, nos ta duna Diferente, en berdad diferente. algun bijscholing. Sí. Ke men di e basico ta e, e, e junior. Sí. E junior pa e, e, e training basico. Pero despues nos tin e training senior tambe. Ok. Entonces nan cu ta sigui Promove mas ta. desaroya. Dis pa dansa, bon pago? Bon pago. Bon rechtspositie, Si, bon si, si. Bo ta cuminsa cu un fe ora cu fe ora cu e training cuminsa, bo ta cuminsa haña pago. Ke men nos ta un dje tiki nan mi ta kere cu en bes di abo paga bo estudio, nos ta paga bo pa bo studia cerca nos. Si bo no logra, bo tin cu paga bek? E tin su reglanan kuné, tin algun ta e ta dependé di kon bo no a logra. Ja, oké. E ta dependé di kon bo a logra. Bo mi ta duna un ehèmpel, si un mucha su mama fayesé, no ta su falta. Ja, mi a komprendé. Si e mucha a den training el a kai kibra su pia, Ja. no ta su falta. E ta ègt si ta eigen schuld si. Grote nalatigheid. Juist, ta dependé e situashon. Anto esaki nan ta sinta ku Human Resource, personeelzaken om de tafel. pa wak kiko ta e opshonnan i tin opshonnan ku bo por asta hasi un otro estudio ku nos ta paga òf tin e opshon ku en bèrdat bo tin ku paga un gedeelte bèk pasobra por ta dor di negligensha tambe ora bo no a alkansá anterior pero esakinan ta kosnan ku tur ku nos ta bisa adelantá. Ke men no ta algu ku e hóben ta bai haña komo sorpresa ta kosnan ku den e E preparashonnan, e proseso, ya bo sa kaba, ya nan bisa wai an toe bent. Mirando e karakter di e trabou, vooral esun riba laman, e limit di dienstjaar, edat, e ta keda meskos ku otro ambtenaren, 65? Bo, no, dor ku nos, dor ku nos riba laman tin algun impakto i bo no por keda hasi el te ku nan bisa e edat di 65, manera bo por un ami ku ta sinta den kantoor. Ke men mi koleganan, no tur, pero algun di nan, of eigenlijk bo por baha ku 55. No ta tur ta baha mesora, pero mayoria ta baha mesora pasobra e ta mas mihó tambe pa bo no hasi bo mes Pero daño. ora bo baha ta kuminsá mesora bo penshun, Sí, bo bedrijfspenshun. sí, bo por kuminsá ku bo penshun si bo ke, anto tin di nan ta solisitá tòg pa bin traha un par di aña mas den kantor, paso simplemente ainda nan no ta kla pa bai kas. Open dag. Nos ban sera pero nos por yama si tiene que yama dame nan por papia. Open dag bosan ta besi na Bonaire. Besi eigenlijk ba bin pa duna informacion di bosan. No, mi ta haña bon i bunita ku mi ta haña un oportunidat pa konta di Waracosta su trabounan pasobra mi ta mi ta orguyoso, mi por papia bo mil, mi por keda sinta papia bo sinku ora largu. Bo adrenalina ta subi. Pasobra ta hopi kos ta pasa serka nos. Eh? Bo tene? Ok, nos puntra, laga nos tuma hende na lia. Anto nos ta papia di e Sí, open dag. Sí. Oyente, bo ta na lia. Oyente, bo ta na lia. El a bai? Vamos a pone riba manera un speaker, pero... E ta ei? Bo tin bus'é, bus'é konopi bon. Hallo, bo ta ei? Bon tardi nochi mi ta esi. Ok. Si. Ok, bon tardi. Awo yama na telefon. Ke? Aha, awo si. Mi kier a puntra e dama. Si. Mi kier a puntra e dama di Guardacosta, no? Actualmente na Boneiru tin masha hopi arma, ami no ta kere nan ta drenta di acuerdo di Flamingo, ke men di ku si e por duna mi un splicacion ku nan ta warda costa, nos costa nan ta warda asina bon tantu arma asina e no por drenta aki na Boneiru, anto si nan ta na altura di esei pasobra ta masha arma tin na Boneiru aki, anto hopi mucha hoben ta mi ta inexplicabel, ke men mi ke pe dama e por bisa Si nan ta na altura di kiko ta pasando. Bo, felis atardi. Danki. Sí, e meneer en berdad a indica un preocupacion cu cu tin. Mi mes, nan nos bisa así, mi mes a lese den corant un par di tempo pasa, paso pa mi trabou nos ta volg hopi noticia pa nos keda na altura kico nan ta pasa y y tambe pa nos informa nos nos management. Pues si nos ta na altura. E tin nos atencion, pero locual mi a bisa awe meinta tambe, e e situacion a bira alarmante segun mi den un record time. Pasobra ami mes no conoce Boneiru asina aki, ta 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 den un record time esaki a cambia y e tin atencion pero mi ta kere mirando e situacion alarmante manera e meneer tambe a splica, ta algo cu tin cu bay haci urgencia cune pa por atendé kuné pa wak ta kon nan ta drenta. E e por ta en bèrdat ku ta e via marítimo, mi esei ami mes no por indiká esei awor ki mi no por konfirm'é ni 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 bisa ku no ta asina, pero tin bai wak en bèrdat ku si ta en bèrdat ta via di e via marítimo ta ki modus operandi e personanan aki tin ku Por ta cu el a cu el a faya nos asina cu e por a yega na e nivel que ta awor aki, pasobra e ta hopi alarmante. Pues lo tin cu bay haci investigacionnan pa wak ta kico, pero no poco poco, hopi lie pa evita cu mas cos ferfel lo ta pasa, pasobra nos tur sa siman pasa tambe ta tin e caso cu hasta nos helicopter mester a bin asisti KPCN pa por atende esaki. I m'a komprondé ku en bèrdat manera meneer a bisa e situashon ta alarmante, e ta algu hopi ferfelu i mi ta kere ku hopi urgensha lo tin bai atendé esei. Ami mes lo bai pasa palabra sigur pa esnan konsirniente ku ku ta mi mi hefenan alto pa nan por wak ta kiko ta bira e estrategia i e táktika urgente. Pero estatisticamente si bosan tin datos ta formando caba cu e ta birando alarmante? Bon, nos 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 di hopi scucha y tende, scucha y tende. Mi mes no a, na mi bisa si ke e ta algo pa mi mes, pa mi mes personal ta algo, nos ta biba ora aki na mei, algo cu a cuminsa val ami op for di cuminsamentu di aña aki. Ke men prome bo ta tende Ratu ratu, pero awor ke el a, el a, el a, el a bira alarmante. No, mi a comprende. El a bira urgente. Sí. Anto fer un kos bira alma, alarmante i urgente i habitantenan manera e meneer ka yama ta, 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 nan sa kuestioná ta ki ta pasando, anto ri nos un bai paden bai bisa oke tin nos atenshon pero awor ke mester haña atenshon Oke, si mi urgente. ku e tres rumannan chikito aki, Aruba, Boneiru i Kòrsou. Loke ta bisa relativamente e por ta nifiká ku nan ta schuif pasobra nan kos anda mihó bewakt na Kòrsou ku Aruba, na Boneiru ta minder bewakt. Bo bo No, bisa pasobra mi mi. no tin e sifranan di arma ilegal, pasobra nos tin ku bisa arma ilegal, mi no tin e sifranan di arma ilegal na Kòrsou i Aruba. Mi ta kere esei ta algu ku Korps Politienan lo tin, mi ta mi ta mi ta kere ku nan tin e sifranan ei pa bo por kompar'é. Pero mirando cu un Boneiru mas relativamente chikitu, anto e situacion a bira asina aki, pero mi no tin cifra di Boneiru su cantidad di armanan tampoco, pero e ta un hecho paso el a sali den corant, m'a comprende cu ta tin diferente reunion y di reunionnan importante. Ta un rol bosan bewakingsfrequentie, bosan bewakingsdichtheid, como ke yama esti un ratu, riba e grandura dje isla chikito ke ta, e riesgonan menos si of no. Dus, ai mi sende ta, Kòrsou tin shei sesenta mil, aya tin tantu mil, trafika di barku na Kòrsou ta mas hopi ku aki. Esei por indiká ku e wardakosta, e wardamentu dje kosta ta bira ménos na un Boneiru ta chikí? No, mi no ta kere esei pasobra ku nos no ta traha nos so. Ta p'esei mi a menshoná e MMAB na diferente momento ku nos ta traha konhuntamente na momento ku nos tin informashon. Pasobra nos no ta bai simplemente sera wowo kaminda nos tin e informashon. Ke men di tin bai wak, p'esei mi a menshoná e palabra modus operandi tambe, ta kon e asuntunan aki. Ta drentando ku ta en bèrdat marítimo, avion, e manera asi un kómiko mi ke sa el a bisa algu di flamingo, mi ta mi komprende kompleto. Flamingo Airport. Ah, un flamingo airport e manera ke men, ok, ok. Si ke men ku ta di via marítimo òf ta di di airport, te modus operandi bo tin ku bai trace. Anto aparentemente reportá e ta pasa Por ta bou di nos nanishi sin nos sa, pero esei ta algu ku mester bai wak. Nos lo bida un, e por ta dropper sabe? Nos por, nos por, nos por, nos por bisa mil y un. Di di bida di trabou, sa drop arma tambe fe avion? Droga si, Pa droga bisa di ku mi sa. konosementu, no kuma yegi tende No, di dje. No droga kuma si, yegi tende droga di si dje. sa drop. Si esei yegi pasa den pasado, pero Si. arma mi no a mi no a tende, pero mi no por desmintí ni Tampoco. konfirm'é. Ok. Pero atrobe, mirando e urgensha, mi ta kere mester bai hasi algun por ser awowo. Ok. E bin ku e open dag. E open dag. Nos t'ei djasabra awo. Te ku entendé wak si te wena ku yama si. Djasabra awo di dies or i meinta pa dos or di mèrdia na Noordpier. I akinanan nos ta bai tei ku diferente di nos partnernan, e nos nos team di MMAB tambe lo ta presente pa asina nos por nos por papia ku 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 habitantenan, tende nan interes, preguntanan, preokupashon etcetera, pero tambe mustra nos trabou, splika ken nos ta. Duna informashon pa konsientisashon, duna tambe mi ta kere lokal ku ami semper ta menshoná e importansha tambe ku komunidat por nifiká pa nos. Pasobra apesar di tur loke m'a konta nochi awoki, tur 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 ekipo personal ku nos tin, un komunidat ta hopi mas grandi, un komunidat ku por sostené outoridat ta bira un Un kolaborashon enorme i bunita pa protehá un Boneiru. I nos ta bisa semper di Warakosa na momentu ku hendenan sa di algu, informashon di kosnan sospechoso òf peligroso, yama nos na nuebe unu tres. Meskos tambe polis tambe di mes, pero yama nos na nuebe unu tres. Pasobra di mes nos lema ta huntu nos ta fuerte, samen sterk. Anto apesar di tur ekiponan ku bo tin, Bo no por ta tur caminda pareu, pero djasabra awo bo mester e extra wowonan. Anto djasabra awo nos lo bay tin diferente ekipo, diferente boto, tin botonan cu por subi an board como un open house, wak rond, anto lo bay tin e shownan tambe cu lo ta bay ta interesante. Lo bay ta Un hende ta puntra sosode algu un hende a perde na Boneiru con nos tin un hende? Oyente bo ta na liña. Nochi un bon tardi y un bon tardi tambe na bo invitado. Mi ta sinti un poco mi no sabi mi tin un sintimento cu awor e a caba yama un meneer. E ta bisa cu cacho cu pushi tin harma aki riba Boneiru. Antobra mi ta haña komportá antobra mirando tambe na Kòrsou ku nan a kaba ku e un agente grandi na Kòrsou ku outoridat es desir outoridat a dun'é pèrmit pa e por bende harma antobra kiko ta pasa e ta hasi mal uso di su Autoridad ke tin. Awor ami ta puntra, mane mirando cu mundo a bira hopi sofisticado, ke men cu e ta casi por bisa e ta igual cu polisnan, igual cu cu leynan, cu ato hasta igual cu armanan. Awor ami ta puntra, pakico mester Demostrá kalidat di lokual ku outoridatnan tin pa defendé maldat aki na Boneiru. Ami ta haña ku esei mester keda algu sekreto, pasobra ta un outoridat ku mester pone outoridat. Anto no mester pasobra si ku bisa kiko bo tin, nan ta. Esnan ku ta hasi mal uso ta probechá, nan tambe ta bai buska drechi ta kon bo tin e. Anto mi ta kier a tende di e jufrou ei, pakiko mester demostrá tantu kiko mester hasi? Bo a komprendé mi, no? Oké, masha danki. Mi ta, mi ta kere, mi ta, mi ta recapitula heel kort kiko mi ta kere e meneer ke puntra, ta dikon en principio nos ta duna bijvoorbeeld e open dag, mustrando ki nos ta hasi. Si. Anto mi contesta ta facil, nos no ta mustra tur cos claramente. Meskos ku mi famianan na kas no sa ki mi ta hasi na mi trabou tur ora bai. Ke men nos tambe tin nos kosnan ku nos no por papia, ku nos no por mustra, ku nos no por divulká. Tin bia nos ta kòrda otro tambe ku bo no nos no por papia kiko, nos no por hasi kiko, nos no por hasi kiko. Ke men klaramente djasabra awor nos no ta mustra tur kos, nos ta mustra un tipje van de sluier manera bo ta bisa na hulandes. Pero lo ta ferfelu di nos pa nos laga mira tur kos pasobra bo ta hasi nan, nan ta sabí kaba, nan ta sabí kaba, bo ta hasi nan mas sabí esei te meneer tin rason, nos no por hasi nan mas sabí. Ok, nan papiamento nos ta bisa na boneriano, nos ta bisa e buelta di atras nos no ta siña nan. No, no, i tambe nos ta sigui di mes manera mi a indica, nos ta sigui desaroya nos mes tambe ku sierto ya conocimiento etcetera pa nos sigui bay dilanti si pero e meneer tin un bon punto sigur claro. Dus con lihe e ayudo di boso centro pa Boneiru ta? Bo bisa en berdad bo haña un melding un hende a perde un hende a cay na awa natural bo tin bo mes cos akinan pa sali pero vooral bo mester usa helicopter of. Bon mi con mi por contesta? E pregunta no ta kon lié e servisio ta pa Boneiru, pasobra en prinsipio kon lié nos servisio ta pa Kòrsou, Aruba ku Boneiru. Paso, mi ta duna un ehèmpel, e helikòpter no mester ta. E helikòpter bijvoorbeeld ta hasi su kòntròl rutinario, e ta te na. West di Aruba. Anto e mester bin Kòrsou. Di mes e ta bay tuma su tempu. Ke men ta depende unda nos ta, ki nos ta hasiendo, ki e situashon ta, ki e kaso ta ku nos ta saka òf e helikòpter, òf e avion, òf e boto, òf e drone, òf nos ta konta riba nos partnernan. Huntu nos ta fuerte. Guardakosta no ta tras su so. Nos ta un identidat, nos ta e first liner riba laman, pero Nos nos otro coleganan tambe t'ey pa sostene nos y nos pa sostene nan. Ta mi ta duna un ehempel live, mesco cu siman pasa nos a bin sostene Boneiru, KPCN, cu e atraco. E atraco ta un cos cu a sosode riba tera, pero mirando cu nos tin helicopter, nos a bin pa nos haci e helicopter view djariba pa nos por yuda cu e detencion. Mi a si mi no sa. Honestamente mi no sa. Mi no sa. Mi no sa. Mi no sa, mi no a puntra. Si tambe ta hopi bia di mi no ta sigui puntra, pero e ta mas, e mi a duna e ehempel mas bien pa ilustra ku nos ta yuda otro. Korekto. Oyente bo ta lia. Bon tardi nochi, ta Betty. Si. Nochi, bo sa ta un sanger, mitar sanger boneriano sinta bo dilanti no? Si, no? Komo la? Clement, e ta mi tio Lucio Engelhardt. Ta ruman di su wela Tanchi Clement defuntu na Hulan na Kòrsou. Ah bo. Si, no, mitar sanger boneriano sinta ei na. Nochi mi ta Si, broma, ta pensé mi me bel broma. Dal bai. Su mama yama Jenny. Si. Ora bo yega Kòrsou, brasa bo mama pa mi, bo tende? Anto konta señora su nomber? Betty. Betty, Betty Engelhardt. Betty Engelhardt, si, Engelhardt ta mi famia no. Shalik, mi ta tin un pregunta pa bo. Bo sa, m'a mira den vragenuur kaminda nan ta papia di Baracosa ku tur e asuntunan ei. Nan a papia asta di e salariering. Kaminda ku e bèrdat bèrdat e trahadónan di. Pa mi RCN a bon paga. Pa motibu ku ta papia tambe di e hendenan a bai pa motibu ku nan ta wòrdu bon paga. I di dos pregunta, tin tekort den e asuntu di warda kosti? Danki un bia mas famia, kòrda kuida kurpa. Danki. Un brasa duru pa Danki bo. Etty. Ayo. Betty, Betty, Isberta, Betty. Fe Hulanda leo. Ah, ta fe Hulanda e señora Sí, yama. sí. Ok, con con nochi por sa ke el yama fe Hulanda? Nos a bin conoce. Ah. Ta nos cliente. Ok, Sí. nos paisnan ta chikito. Oh, wel, e ta asina chikito en berdad. Ami tin sanger boneriano. Sí, di Mi bo tin mama. hopi famia kinan, no, di mi tata. Ah, bo tata. Mi tata ta boneriano, mi wela ta boneriano, mi tin hopi famia boneriano. Dan yo no a bisa nan mi ta bin bishita pasobra si no nan lo tende wak ku mi ta ei. Ah, bo. Leuk. Ma e pregunta promé ku e señor a hasi ta tokante Mi kier sa salario. Sí, salario. Pasobra e ta ta tin un diskushon, sigur mi ta KPCN ke men, ku tin bandono di trabou di polis pasobra nan pago ta malu. Ya. Anto e ke puntra ku seka Sí, bosan. pero esei esei no ta un kontesta ku lo mi por kontestá pasobra mi ta trapa wara kosa, mi no tin un idea di e salarionan, mi no tin un idea di e situacion interno, pues esey mi ta kere mas bien ta un pregunta pa un persona di di Marana di dje la KPCN. puntra bo ku bosan ta onderbezet si of no? Su polis polis ta onderbezet na bodega? Nos no ta onderbezet pasobra ku nos semper konstantemente ta keda buska hende. Manera mi a bisa anualmente nos ta recluta hende, ke men si nos tin un periodo mes ta un periodo hopi chikitu ku nos tin Falta hende, menos si, hende si. pasobra ku nos ta recluta hopi liye y den pasado pa mi duna un ehempel den pasado ku ta tin un situacion di covid Kaminda ku covid a lastra algun di nos hendenan, pasobra nan tambe ta hende, nan a bira malu. Nos a haña bijstand, nan ta kere nochi sa e palabra ei tambe, bijstand. Pues nos por hasi un beroep riba bijstand semper, ku bijvoorbeeld Curaçaose militie òf Arubaanse militie, awor ki nan yama e militarnan di Aruba i Kòrsou ta asistí nos. Ke men na momento ku nos mira ku por forma un peliger pa. X motibu, nos por konta riba bijstandnan tambe. Ki ora e, nos a bisa ki ora e open dag ta kuminsá, di abrí? Djasabra awo, dies or di meinta. Te ku? Dos or di merdia. Merdia. Tur hende ta bon bini? Tur hende ta bon bini. Di chikí, grandi, skol, na grupo? Tur hende. Bin papia ku nos, bin kumindá nos, bin wak nos, bin hasi pregunta. Preguntanan ku por ta un tiki pika, pero no ta nada. Bin Te kaminda seka San Paul nos, boso ta kontestá. bin seka nos, mi ta kontestá nan semper ku un smile. I awor ku Betty a reda bo, si tin famia ta skuchá bo, nan bin kumindá, nan bin kumindá bo tambe. Señora Betty a divulgá henter mi informashon. Mi ke gradisí bo ku bo a bini, informashon tabata bálido, balioso tambe. Mi ta spera ku hóbennan di Boneiru ku a skucha por lanta nan entusiasmo pa skohe esaki tambe komo nan karera den futuro. Sí. Danki, danki pa oportunidat. Danki pa duna pa mi por splika, duna e oportunidat pa splika, pa duna informashon, pa konsientisá. Pa tambe duna informashon n'esnan ku hasi pregunta, nos t'ei semper pa duna splikashon na tur ku ta interesá. All the best. Shornan, te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. No lubida ku loke bo siña nunka, nunka otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña, i huntu nos ta kana bai dilanti.